Ad awen-iniɣ azul, anṣuf yes-wen irkelli, i kunwi d kunemti i d-innejmaɛen i wakken ay d-twalim di Facebook d wid irkelli i d aɣ-d-isellen srid di Radio Numidya. Yid-wen Sonia. Yid-wen Sonia. Yid-wen Sonia. Yid-wen Sonia. Yid-wen Sonia, akkagi wazal 2 n tsaɛtin, widak i yebɣan ad d-ssiwlen ass-agi, ad nemmeslay ɣef yiwet n temsalt, tagini d tamsalt n imawlan i yettagin ad fken yessi-tsen yeɣran i wid ur neɣri ara. Uqbel ad bdum isawalen-nwen, wagi ur sɛiɣ ara taqsiṭ ad awen-tt-id-ḥkuɣ ass-agi-ni, d asteqsi kan i bɣiɣ ad t-id-fkeɣ, axaṭer la ttwaliɣ belli aṭas n imawlan ur nettak ara yessi-tsen yeɣran, ma d taṭbibt, ma d tajujt, mačči tajujt, tanezzarfut, surfet-iyi, tajujt d lǧuj. Nniɣ-d n taqbaylit n Ṭaywan. Ihi, ama d juge i bɣiɣ ad d-iniɣ, ma d tabugaṭut, akken tebɣu tili, ur tt-ttaken ara i win ur neɣri ara, neɣ ma akken neqqar, widak ur nesɛi ara aswir ɛlayen neɣ ɣran di tesdawit. D wagi i d asteqsi-inu, wid yesɛan tiririt ad d-ssiwlen, ad d-fken tiririt-agi, wid yesɛan tirmitin ḍra-yasent teqsiṭ akkagi, ama d irgazen, ama d tilawin, tameṭṭut yeɣran tḥemmel yiwen ur yeɣri ara, imawlan-is ugin ad as-tt-fken, ad d-ssiwel. Ma yella argaz ur neɣri ara, iɛceq deg yiwet i yeɣran, imawlan-is ur s-tt-id-fkan ara, daɣen ay d-yessiwel, ay d-ssiwlem, ay d-ḥkum, aql-i dagi i wakken ad awen-d-sleɣ. Maca di tazwara, tizlit-agi n Newwara i d-nesɛedda, ɛemmdeɣ zewreɣ-d deg-s, i wakken ad tt-hduɣ, i wakken ad tt-buddeɣ yakk i wigi i yessekcamen iman-nsen deg wiyaḍ, wigi i yettcemmiten yessi-s n medden. Aṭas n yergazen i yellan beqqun tiqcicin, mbeɛd ma iwali taqcict-nni ur tecliɛ ara deg-s neɣ ur t-tḥemmel ara, ad iruḥ ad s-d-yessufeɣ ticrurin, ad yessufeɣ fell-as yir awal, xas d lekdeb ulac deg-s, maca medden ad t-amnen. Xas argaz-nni ulac d acu i s-d-yessukkes n wayen n dir i tmeṭṭut-nni, ad iruḥ ad yeskiddib i lɣaci, lɣaci ttamnen. Nekni, lehdur n baba ɣayu ttawin lehdur deg igenni, akkagi i yuɣalen yemdanen di zzman-agi ideg i d-negra. Daymi i d-sɛeddaɣ tizlit-agi n Newwara, i wakken gar ticiwin ad as-tt-nehduɣ i widak d tidak i yettmeslayen aṭas. Atan yewweḍ-d yiwen usiwel, dɣa t-id nesɛeddi din din. Azul fell-am. Alo, azul. Alo. Azul fell-am. Azul. Lɛeslama-inem. Lɛeslama-m a weltma. Ça va? Labas wal fell-awen, i kemmini? Alḥemdulillah, aql-aɣ akken i yebɣa Rebbi. Alḥemdulillah. Ansi d-tsawaleḍ? Seg At Wasif. Lɛeslama-m. Isem-im ulac uɣilif? Ḥerṣeɣ cwiya. Ala, isem kan. Ma tenniḍ-d isem-iw Ḥasina, mačči ḥaca kemmini i yellan, isem-im Ḥasina deg At Wasif. Isem-iw Linda. Linda, lɛeslama-inem, anṣuf yes-m. Allah yesselmek, kemmini d tikkelt tamezwarut ad aɣ-d-tessiwleḍ srid s asawaḍ. Ah, tikkelt tamezwarut. Ihi, sya ur ken-id-ttaṭṭafeɣ ara acḥal tikkal. Ass-agi aql-i ulac d acu d-wwiɣ. Ass-a aql-i dagi akken ad nqeṣṣer. Akkagi, kra n win ad d-yessiwlen ad d-iɛeddi, ula d tizlatin ur d-heggaɣ ara, heggaɣ-d yiwet kan ɣef wayagi i d-nettmeslay. Nniɣ-as tizlatin d kenwi, d kenwi ara d-yessutren. Ṣaḥit, teɣzi leɛmer-im, nniɣ-as tizlatin ass-agi d kenwi ara t-id-yessutren, d kenwi ara t-id-yextiren. Akka. Nniɣ-am yeɛǧeb-iyi wawal-agi f i theddreḍ. Tanemmirt-im. Ihi, d acu ad aɣ-d-tiniḍ kemmini ɣef teqcicin neɣ tilmeẓyin-agi yeɣran i iteddun neɣ ḥemmlent wid ur neɣri ara, mbeɛd ma ruḥen ad ten-id-xeḍben, imawlan-nsen ttagin? Wellah a weltma Sonia ɣer tewɛer ddunit tugi i d-neggra. Amek? Aṭas, aṭas. Amek i tewɛer, ayɣer? Yeɛni win yeɣran ad yerfed iman-is ɣef win ur neɣri ara, win twalaḍ amek ddunit-agi. Ṣafi, ufan, Amek, amek, arǧu, semḥ-iyi, semḥ-iyi. Win yeɣran ad yaf iman-is ɣef win ur neɣri ara, yettusemma ad yessemɣer iman-is, neɣ acu? Ala, nekkini ttmeslayeɣ-d ticki win yeɣran iḥemmel win ur neɣri ara, d imawlan i yettagin. Aṭas n tigad i yellan akkenni. Aha. D acu as-nini? Ass-agi ad ttmeslayeɣ, ass-agi usiɣ-d ad mmeslayeɣ i tlawin. Mačči tlawin, suref-iyi, i imawlan. Lukan d lebɣi, d ṣṣeḥ ur keččmen ara gar-asen, kul yiwen ad yaɣ ayen i yebɣa, kul yiwen, lmuhim ad msefhamen. Aha. Umbeɛd kemmini tumneḍ win ur neɣri ara ad iqader tin yeɣran? Atan, lukan d lebɣi, lukan d lebɣi, ur yettimɣur ara lɛebd yeɣran ɣef win ur neɣri ara. Mačči d lɛebd yeɣran, lukan yettimɣur lɛebd yeɣran ɣef win ur neɣri ara, tili, lukan tin yeɣran ad tessemɣer ɣef win ur neɣri ara, ur tt-yawin ar ɣur-s ad tḥemmel ad telḥu yid-s. Ih, mi llan, mačči imiren, après ttbeddilen, après ur ttɣimin ara akken. Mbeɛd zzwaǧ, ad bdun ccɣel tameṭṭut-nni yeɣran, ad tessali iman-is. Tuɣal ad tettlaqab-it, neɣ ad tt-yettlaqab, après, nekk xaṭer xedmeɣ-ak akka, xaṭer uɣeɣ-k kečč ur teɣriḍ ara, neɣ uɣeɣ-kem ur teɣriḍ ara, akka, tfehmeḍ-iyi. C'est normal ad as-tini akken ma yella yekkat-itt deg mi ara d-yekker ṣṣbeḥ ad tt-yerr d acifun. Akka, aṭas tlawin i ssneɣ, xedment ayagi-nni, uɣent irgazen ur ɣrin ara, neɣ d nitenti i tt-yifen, umbeɛd llant deg igenni wis sebɛa, ṣubbent-id ar lqaɛa, umbeɛd d acu ara texdem tmeṭṭut? Ad tuɣal ad tettru, ad tuɣal ad tendem, ad s-tini d acu d yewwin irgazen n ddunit, yarkul i ǧǧiɣ-ten, i wakken ad k-aɣeɣ keččini, ar taggara, ha-t-an anda i d-ggriɣ. Ṣṣeḥ, ṣṣeḥ. Akka, kul yiwen amek i yettxemmim, kul yiwen amek. Anɛam? Kul yiwen amek i, nniɣ-am kul yiwen amek i yettxemmim, kul yiwen amek i yessewṣal ddunit-agi, ẓer amecwar mliḥ. Anɛam. Nehar tewɛer. Yewɛer bac ad tafeḍ wid ara temsefhameḍ, yewɛer bac ad tafeḍ win ara k-yeddun di lebɣi toujours, yewɛer. Aha. Yewɛer mliḥ. Yezmer ad k-d-yini, mačči akken ad k-d-yini tazwara, tafeḍ taggara. S tidet. Nekkni nwala aṭas, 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 aṭas tid i yeɣlin ɣef xenfuc, am akken neqqar. Aṭas, aṭas, teḍra-yasen. Ma tɣer d udem-is, après ad tafeḍ deg-s udem-nni, ad tafeḍ udem, mačči d udem-nni yakk i tessneḍ i yellan. Mi ara kem-yawi s axxam, ad yettwali ad teffɣeḍ, ad tkeččmeḍ fell-as, ma yella d taǧernant-im, puisque kemmini teɣriḍ, ad d-teskecmeḍ idrimen, ad teɣriḍ. Acḥal n tidak i ssneɣ, acḥal n tidak i ssneɣ xeddment, ur ttaṭṭafent akk la paye-nsent, ur ẓrint akk acu ttaɣent. Aha. Netta iḍebbren di la paye, netta ur tettaɣ d acu tebɣa, ur tettaɣ llebsa, ur tettaɣ walu, ad ixeddem akken i s-yehwa, yernu ula akken ur tt-iḥetteb ara deg uxxam. U daɣenni, irgazen ur neɣri ara, ticki zewǧen tlawin ɣrant, ass kamel ad sserwayen lemrar. Acuɣer? I wakken ad as-isebgen i tmeṭṭut-nni belli d netta i d argaz. Belli d argaz, xas mačči d argaz, ḥaca. Anɛam, s tanemmirt-inem, akkagi i xeddmen, u dɣa mačči d tagi i d tirrugza. Amer d lebɣi, argaz ur neɣri ara, ma iruḥ ɣer tmeṭṭut yeɣran, wa ad as-d-issu lqaɛa d ijeǧǧigen, d itran. Ad tili tziri usawen, ad s-tt-id-yawi gar ifassen-is. Meskin. Anɛam? Tameṭṭut. Naɛam, naɛam, i tin ur neɣri ara meskint, mačči d la faute-is. Mačči kif kif, mačči kif kif tilawin d yergazen. Ilaq ad nesxelḍ ass-agi ad d-nettmeslay ɣef yergazen ur neɣri ara, tilawin yeɣran. Akka? D wagi i d ugur, ayɣer? Axaṭer tilawin ur neɣri ara, argaz, ticki s-ihwa ad izweǧ tmeṭṭut, ad iruḥ ad tt-id-yawi. Meɛna, tilawin yeɣran, ticki tt-id-xeḍben yergazen ur neɣri ara, imawlan-nsen ttagin. D wagi i d-nemmeslay, wagi i d-nemlal ass-agi, ad d-nemmeslay fell-as. Akka, i wakken ad d-naf tifrat i telmeẓyin-agi msakit i iḥemmlen irgazen ur neɣri ara, ma d-asen ad d-qerrben, ad ten-id-xeḍben, imawlan-nsent ttagin. D'accord. Ihi, d wagi, ṣaḥit a Linda, sslam-iw i kemmini. Tanemmirt. Tanemmirt-im, azul. Ncallah. Di lehna, sslam-iw i kemmini, i wat Wasif, sut Wasif, akken ma llan, i weltma-tneɣ Linda, s-iniɣ tanemmirt ɣef usiwel-ines. Aql-aɣ nettkemmil s isawalen, ihi d wagi i d asteqsi inu i wass-agi, acu i yeǧǧan imawlan ur ttaken ara yessi-tsen yeɣran i wid ur neɣri ara, ilmend imi timetti-nneɣ, nekni s Leqbayel i tt-sɛan. Ma d-iniɣ nekni s Leqbayel, ilaq ad d-iniɣ sin wawalen i kra n medden dagini ad ttwalin, ad asen-iniɣ, imi diri-yi, imi ur yetteɛǧab ara acu d-qqareɣ, d acu la txeddmem da? Ad qqaren, attan di Lmarikan, ad thedder ayen ur nelli ɣef la Kabylie. Tebɣa ad tessefsed tilawin n Leqbayel, tebɣa ad terr tiqbayliyin am nettat. Mačči seg igenni d-ṣubbeɣ, tamezwarut, la d-awḍeɣ ad d-rseɣ di Marikan, lliɣ dinna, seg wasmi meẓẓiyeɣ, s qbel ad issineɣ d acu d ddunit, i ssneɣ tilawin yeɣran, ḥemmlent wid ur neɣri ara. Ayɣer? Xaṭer ma truḥ ɣer lycée, ma ad tɣer di tesnawit, wid yettektilin iberdan, ttganayen leḥyuḍ, axaṭer quatrième AM yeffeɣ-d si lakul, ur yesɛi ara d acu ara yexdem, rrefɛan ccemma deg uqemmuc-is, ad yeṭṭef lḥiḍ amar ad d-yeɣli. Ad yettɛassa tiqcicin ara iruḥen ad ɣrent, umbeɛd llant tiqcicin yessnen iman-nsent, llant tiyaḍ, ɣellint akkagi-nni, neɣ ad twali kan yeḍsa-yas-d neɣ iɣemz-as-d neɣ ẓriɣ amek ad s-neqqar, din din ad tḥemmel. Akka? Umbeɛd, irgazen-agi-nni, imawarayen tiqcicin akkenni, ad sent-zzin alamma uɣen-tent. Di Lezzayer i d-ufiɣ nekk uguren-agi, di tmurt n Leqbayel i llan, mačči di Marikan. Ok? Tamurt n Marikan, mačči d kenwi tettraǧu dagi-nni ukan ad as-temlem amek ara telḥu. Tameṭṭut tamarikanit, izerfan-is tewwi-t-id deg uɛebbuḍ n yemma-s asmi d-tlul. Ma Sonia diri-tt, ffɣet, ur tesɛim ara amkan-nwen dagini, uli txedmem da, rregmat-nwen ǧǧet-ten. Yelli txeddem lpirsingi, ca yehwa-yas. Ma ur n-yeɛǧib wara wagi yellan deg wanzaren-is, azekka s-t-xedmeɣ anda nniḍen, wa d awen-t-id-serseɣ di Facebook. D tagi d taqbaylit. Azul fell-am a Farida. Ad sleɣ i ṣṣut-iw yettuɣalen ar din. S lxir, ça va Sonia? Labas, wal fell-am, i kunwi? Ça va, aql-aɣ le confinement, aql-aɣ nebloki deg uxxam. Kif kif yakk. Kini mi yebda le confinement-agi, teṭṭef-iyi la dépression. Ncallah ad yekfu fell-aneɣ lhemm-agi, ad nuɣal am zik-nni d ayagi a Sonia. Tanemmirt. Xaṭer le confinement, mačči ma teqqimeḍ deg uxxam, axxam nniɣ-am-d daymen yella d acu ara txedmeḍ, maca ticki nekkini ur yi-d-yeɛǧib ara ṣṣut-agi-inu ad d-yettuɣalen ar ɣur-m, sneqs-as kan i tilifun-im neɣ aselkim-inem. Axaṭer akkagi, rnu-yas cwiṭ. Rnu-yas cwiṭ, rnu-yas cwiṭ. Hatan, tanemmirt-im. Kif kif, meɛna xir n sgellin. Yan d acuɣer, xaṭer le confinement-agi deg uqerru-nneɣ i yella. Ma teẓreḍ amkan-nni yeɣleq, kemm imir ara m-d-yehwa ad truḥeḍ ɣer din. Mbeɛd ad tuɣal ad texleḍ deg uqerruy-im, ad terwi irkel. Awa, nekkni taddart-nneɣ a Sonia, strictement, ulac tawafɣa, ulac anekcum. Anɛam, nemmeslay-d ɣef wayagi iḍelli. Farida, kemmini d acu ad d-tiniḍ ɣef usentel n wass-a? Acu am d-iniɣ a Sonia? Tura aṭas i les cas i yellan akkagi. Mais nekki, belli ɣur-i nekkini, ur zmireɣ ara, premièrement, ad tekkseḍ lecɣal-agi i warraw-ik, ayen bɣan, obligé, xaṭer mačči d ayen i tzemreḍ i lqum n tura. U yernu nekk ɣur-i mačči d leqraya-agi d ṣṣeḥ, parce que ad ttrebga n lɛebd. Llan wigad ur neɣri ara, fehmen, gan ixxamen u kullec, llan wigad yeɣran, xas di tin i sen-yeɣran ur gan ara axxam kif kif. Anɛam. Imawlan acuɣer ad ttrebga ɣur tella. Llan tullas ɣrant, arrac ur ɣrin ara. Mesgen axxam, msefhamen. Illa wanda aqcic yeɣra yuɣ tin ur neɣri ara kif kif, illa Mačči kif kif. Win argaz ticki yeɣra, yewwi tameṭṭut ur neɣri ara, mačči d ugur, mačči d aɣbel. Llan yergazen ttawin tilawin-nsent ad ɣrent, llan yergazen ttawin-d iselmaden s ixxamen i wakken ad sɣren tilawin-nsen. Mačči d wagi d ugur. Ugur d imawlan. Imawlan aqcic. Ticki, nekkini ɣriɣ, sɛiɣ le PhD, sɛiɣ doctorat, sɛiɣ le master, ur ẓriɣ ara d acu. Ad ruḥeɣ ur yeɣri ara. Amek ara qennɛeɣ imawlan-iw akken ad qeblen? Ur zmireɣ ara ad beddeɣ i yelli neɣ i mmi, iman-nsen. Qu'ils assument, Sonia. Anɛam. Ma msebɣan gar-asen, ur ttmuquleɣ ara s annect-agi. Acu, ad s-ɛeggneɣ, ad s-iniɣ, ass azekka, ḥader ad d-tennagreḍ belli ad d-tiniḍ akka neɣ akka. Tebɣiḍ, aɣ-it, ha-t-an a Sonia. Anɛam. Nutni d acu ttɣillin imawlan, ttɣillin d wid yeɣran i yesɛan idrimen, ladɣa lweqt-agi deg nella, uɣalen akk lɣaci leḥḥun ɣef uɛebbuḍ. Non, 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 c'est vrai, nekkni yecban, je suis contre annect-agi a Sonia. Ma yella argaz-nni yetturebba, d tin akk i d ṣṣeḥ. Tin i lfayda. Ɣur-i. Ama d taqcict, ama d aqcic, je parle, yeɛni, di sin yid-sen kif kif, c'est le même cas. Mmi, ma yuɣ tin yeɣran, tiyi ma tefhem, yelli-s n tfamilt u kullec, u quand même ur yettaweḍ ara ɣur-s ad teḥqer neɣ ḥaǧa, ma nella turebba f annect-a. Ma ur turebba ara, c'est normal, xas ur teɣri ara ad tessemɣer iman-is. Akka. Tanemmirt-inem. Tanemmirt. Yesselmek a Sonia. Ncallah, amek i s-qqaren, ncallah ad yekkes lehlak-agi fell-aneɣ a Sonia, ad nuɣal am zik-nni, ncallah. Nessaram. Ad nuẓum s lehna d ṣṣeḥḥa. Nessaram, u ilaq ad s-nini i yergazen belli ur ilaq ara ad ḥeqren iman-nsen. Ma yella zewǧen akk d tmeṭṭut i yeɣran, nutni ur ɣrin ara, uqbel ad iqerreb urgaz ɣer tmeṭṭut-nni, wakken ad tt-id-yexḍeb, neɣ wakken ad tt-iḥemmel, yeẓra belli teqqar. Yettɛassa-tt ar tewwurt n lakul, mkul ass mi ara d-teffeɣ, mkul wakken ad tt-yessiweḍ s axxam, tfehmeḍ-iyi-d? Acuɣer ad tt-yeḥqer membeɛd? A Sonia, semḥ-iyi. Nekkni s les Kabyles, niɣ? Taqcict ama teɣra, yeɛni xas teɣra, tečča aqerruy si leqraya, mi tewweḍ ɣur-s ad tt-rren d ulac. D ṣṣeḥ neɣ ala? D ṣṣeḥ. Nekkni Leqbayel, on est fait comme ça. D wagi le défaut-nneɣ. Anɛam. Ad yehdu Rebbi lɛebd-is, d ayagi kan ad d-nini. Ncallah, ncallah. Ṣaḥit, tanemmirt-im. Ma yili d argaz-nni yelha akked teqcict-nni, d win i d ṣṣeḥ. Tini d lfayda, tini d ras lmal. Ha-t-an ihi. Tanemmirt-im ɣef usiwel-im a Farida. Ṣaḥit. Ihi ǧǧiɣ-awen lehna, slimeɣ akk les filles ad i-d-isemḥ ass n lawan-agi. Merḥba s sslam-im. Ar tufat. Ruḥ di sslam Rebbi, tanemmirt-im Farida ɣef usiwel-im. Nɛeddi ar usiwel nniḍen sɣur weltma-tneɣ Raziqa. Alu, azul. Alu. Ulac asiwel n Raziqa, ṣṣut-is ulac. Ad nerǧu isawalen nniḍen, am akken i d-nniɣ. Ad nɛeddi ar usiwel nniḍen. Alu, azul a Zayna. Alu. Azul fell-am. Ɛeslama Sonia, amek tettiliḍ? Swal fell-am, i kunwi, ur ken-yuɣ wara? Lḥemdullah. Lḥemdullah, ur kem-yuɣ wara. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ i wigad-agi yeqqaren akkagini belli tesseḥraceḍ tilawin. Anɛam. Mačči d aseḥrec, parce que Leqbayel teẓriḍ amek xeddmen. Tusemma argaz aqbayli ilaq ad t-yelɛeb toujours macho. Mačči d aseḥrec i seḥraceɣ tilawin. Ad d-qqaren d ayen ur nelli i d-qqareɣ. Am teqsiṭ-im kemmini n yumayna. Am qqaren ala, ulac tilawin akkagi, u nekkenti yessi-tneɣ mačči akka, taqsiṭ-agi d-tewwiḍ n Marikan, yettusemma daymen d nekk i yeskiddiben, ccɣel j'invente les histoires. Tfehmeḍ-iyi-d? Alu? Alu, alu? Iruḥ ṣṣut n weltma-tneɣ, ulac uɣilif. Ssarameɣ ad d-ɛiwed asiwel i wakken ad nkemmel ameslay. Atan ihi nniɣ-d acuɣer imawlan ur qebblen ara yessi-tsen yeɣran ad aɣent tid, neɣ wid, ad aɣent irgazen ur neɣri ara. Zeyna? Alu, alu. Alu. Txuṣṣ la connexion. Txuṣṣ la connexion di Tunes. Anɛam? Nnan-d waqil txuṣṣ la connexion di Tunes. Cwiya, cwiya ussan-agi twalaḍ amek. Nniɣ-am d ayen yellan, ya meɛna atan, bon, tura maɛlic, aqbayli toujours twalaḍ amek. Ass-agi thedreḍ-d ɣef imawlan ur nettak ara yessi-tsen i wid ur neɣri ara. Anɛam. Tura am d-iniɣ une chose, tura, d ṣṣeḥ ad d-yini, par exemple, ad d-yini yuɣ ara, ad yili yelḥa yid-s, yeẓra-tt teqqar, yeẓra-tt, ya meɛna après tettas-d ccɣel, mi ara yezweǧ yid-s, yettɛic yid-s, tettas-d ccɣel la jalousie. Parce que nettat tesɛa un niveau, teɣra, tefhem, netta xaṭi, xaṭer aqbayli ur iqebbel ara ad tif tmeṭṭut. Nɛam, le complexe d'infériorité. Voilà. Nɛam. Les complexes de nature. Akka. Umbeɛd après, yettili-d wugur, axaṭer tura imawlan mi ara ilin akkenni qeblen, umbeɛd taqcict twalaḍ, leqbayel-nneɣ, umbeɛd ad tezweǧ aṭas, ssneɣ aṭas les couples zewǧen, ur yeɣri ara wergaz-nni, ad d-tawi arraw-is après ad d-tuɣal, neɣ umbeɛd ad ten-ferqen. Amek, anwa i ten-iferqen? Nekk ɣileɣ. Anɛam. Nekkini wi ten-iferqen, tagi n iferqen-ten ur sliɣ ara, bṣaḥ sliɣ belli ticki teɣra argaz-is ur yeɣri ara, daymen ad s-d-yaf ssebba, ma teffeɣ ad texdem acuɣer, ma tuɣ-d kra acuɣer, daymen ad s-d-yaf lḥaǧa i wakken ad as-d-issebgen d netta i iḥekmen, d netta i d argaz. Netta i iḥekmen, voilà. Tusma nutni, après une fois engagés, axaṭer nekni leqbayel ur ssinen ara d acu i d la vie de couple. Ǧeɛlen tusma mi ara yezweǧ akken ad yemmanipuli tameṭṭut-nni ines ccɣel n tɣawsa. Akken xaṭi. Anɛam. Umbeɛd la vie-nni teqqim c'est une vie invivable. Ur tezmireḍ ara ad tɛiceḍ akkenni. Ad taweḍ ar wayen nniḍen, ar leḥwayeǧ nniḍen, ur teẓriḍ amek. Yettas-d, mačči d imawlan, xaṭer tura soi-disant taqcict ad tefrikunti yiwen ur yeɣri ara, neɣ, bon, il n'a pas de niveau, ɛla ḥsab-ines, ad tili, il est médecin, ad tili, il est ingénieur, ad tili, umbeɛd après imawlan tellement, imawlan jerrben aṭas n leḥwayeǧ i yellan, ttuɣalent-d, après ttuɣalent-d fell-asen, ttagin. Ur qebblen ara zzwaǧ-agi, xaṭer c'est pas, xaṭer tamini uqbayli iḥemmel-itt, ur ssinen ara leqbayel d acu d leḥmala. D awal-nni kan. D tidet. Voilà. Ḥemmleɣ-kem-nni 5 dqayeq. Ih, umbeɛd anwa ara iḥeṣlen à la fin? Ad ḥeṣlen après igerdan-nni, ad teḥṣel tmeṭṭut-nni weḥd-s après. Jebden iman-is fell-as. Teẓriḍ, bon, llant twaculin yettaṭṭafen yelli-s en charge xas ma tuɣal-d et tout, mais la plupart n leqbayel, mačči ḥaca akkenni. Llan imawlan ttɛeggicen yessi-tsen xas tezweǧ. D baba-s ad s-yessawaḍen aḍellaɛ s axxam. Ayya, axaṭer tura argaz-nni iruḥ sɣur-s s ṭṭmeɛ, parce que nettat teɣra soi-disant, teɣra ad txeddem fell-as. Umbeɛd, après mi d-tewweḍ ad tuɣal c'est une autre histoire, ad telḥeq la jalousie, ad telḥeq lḥaǧa nniḍen, ad tuɣal akked leḥwayeǧ nniḍen, parce que déjà dans leur tête ur qebblen ara belli tameṭṭut-nni-nsen tif-iten, déjà même tameṭṭut ur teɣri ara en Kabylie, tif-iten tiḥerci, tif-iten l'intelligence, tif-iten. Xelli ɛad ma teɣra tesɛa un bon bagage. Anɛam. Tura ḥaǧa nniḍen. Voilà. Tanemmirt. Argaz aqbayli, c'est toujours dans sa tête, yesɛa l'idée-nni, ilaq d netta kan ara iḥekmen. Ǧeɛl leḥkem-nni, ccɣel ur ẓriɣ ara d acu, ur ẓrin ara belli c'est une vie entre deux personnes. Ilaq ad msefhamen. Anɛam. Nekkini bɣiɣ, ur ẓriɣ ara d acu i ilaq ad xedmeɣ. Imawlan, ad sen-iniɣ aql-aɣ di 2020. Ma yella arraw-nwen xtaren, aneft-asen ad jerrben. Aneft-asen ad jerrben. Akka. Xaṭer tura qqaren-ak arma win ijerrben lḥaǧa, ara yehḍer, ara yeẓren. Ara yeẓren. Aṭas, aṭas n widak i s-yeqqaren, nekkini ad fkeɣ yelli, atan azekka ad d-tuɣal. Anda i teẓriḍ ad d-tuɣal? Anda teẓriḍ? Acuɣer i sfilliten i wayen n diri? Tura sfilliten ur ttuɣalen ttawḍen ar ɣur-s. Hatan. Hatan. D winna ur ilaq ara ad txedmem leḥsabat, cḥal n win i yefkan yelli-s i win yesɛan idrimen, win akken yesɛan idrimen, ur s-ixeddem ara leqrar i yelli-k. Xaṭer yelli-k-nni d la collection, ad tt-yerr d taɛelǧut, d tapupiyin akk umi yexdem la collection, ad tt-isettef, ad tt-yeǧǧ, mbeɛd mi d-tenṭeq ad s-yini acu kem-ixuṣṣen. Tebɣiḍ ddheb, atah, tebɣiḍ lmakla, atah, tebɣiḍ les voyages, atnih, tebɣiḍ wihin d wihin, fkiɣ-am kullec. Eǧǧ-iyi ad sɛeddiɣ ddunit-iw akken i yehwa. Umbeɛd mi ara tuɣal s imawlan-is, imawlan-is ssinin d acu kem-ixuṣṣen. Xaṭer twalin kan les étages-nni tesɛelli, twalin kan les étages-nni, le matériel, ur ẓrin ara belli meskint i lsuf. Tuɣ-itt ɣer daxel. Anɛam. Neɣ ttwalin kan le matériel-nni, ttwalin ara belli meskint les sentiments-ines d ayen ttwaweddren, ttcerrigen-ten akk. Anɛam. D winna, ilaq imawlan ur xeddmen ara yagi, ur xeddmen ara lferq gar win yeɣran neɣ d win ur neɣri ara. Ad walin kan argaz-nni d acu-t, ma d-iniɣ d acu-t, ma d argaz n tmeddit. Ma yella yeffiɣ ar iberdan. Ur yi-d-qqareḍ ara nekkini ḥemmleɣ yiwen, d ameddakel-iw, ssneɣ-t, ad yemmet fell-i. Amek i teẓriḍ belli ḥaca kemm i iḥemmel? Xaṭer yettfaka lxedma ɣef 5, mais si lxedma n l'usine s axxam. Ala, ala. Ad ifak ɣef 5, 5:30 ata deg uxxam. Deg uxxam? Telliḍ yis deg uxxam? Ẓriɣ acu i ixeddem deg uxxam? Wigi llan yakk di Messenger, di WhatsApp, di Viber, di Imo neɣ Imo neɣ ẓriɣ isem-is Instagram, mačči d yiwen. Ah? Imi yekcem s axxam zik-nni, mi llant tlawin berra, ur d-ikeččem alamma 11 n yiḍ. Tura mi d-nejmaɛent ar Facebook, ruḥ ad teṭṭfeḍ argaz di berra. Tikta-was ad yeqqim. Wellah ar llan yergazen a Sonia, ad qqimen akked ltilifun-nsen, ma walan-nni d acu i yeḍran deg uxxam-nsen akka, actuellement, akka-gini, deg wasmi d-iffeɣ Facebook, ma ẓran d acu yellan, tikta-was ad ttuqamen, umbeɛd tilawin-nsen ad s-qqaren interdit ad tesɛumt Facebook. D win, ala, neɣ ad yeqqim akked tmeṭṭut-is, netta atan tilifun deg ufus. Netta ad s-thedder. Yettwali akk belli tameṭṭut-nni-ines attan ar ṭṭerf-is. Yettwali kan Facebook, d acu i d-yuran. Netta ad s-thedder, netta, acu d-tenniḍ? Sliɣ-am-in. Nettat, wellah ma teẓra d acu i ixeddem. Ma tḍil akka ad twali d acu i yellan di tilifun-is, ad tt-id-yewwet s-yes. Ad tt-id-yewwet, d ṣṣeḥ. Aṭas i yellan akka. D'accord? Ad ig Rebbi ayen i yelhan u xlaṣ, d acu ad d-yini bnadem. Dagi, dagi d-neqqar, tanemmirt-im ula d kemmini a Zina f ṛṛay-im. Ar tufat. Bon courage, merci. Ṣaḥit, ruḥ di sslama Rebbi, ruḥ di lehna. Tanemmirt-inem ula d kemmini ɣef ṛṛay-im agini i d aɣ-d-tefkiḍ. Ad nɛeddit ɣer isawalen nniḍen. Akkagini srid, kul yiwen, xaṭer nekkini aql-i ar tmacinin, aql-i ar usawaḍ. Lukan sɛiɣ tarbaɛt, nekkini ad xedmeɣ akkagi, am akken xeddmen yak ṣḥab tilivizyu. Les techniciens-nsen d widak ara iceɣlen d isawalen, ad ttɛeddayen. Nekkini d nekki d l'équipe, nekki chef d'équipe. Yecqa-ken, tikwal ad ken-id-waliɣ, tikwal ad ceɣleɣ. La akked tɣeṭṭen-iw, nniɣ-d la akked tmacinin inu dagi. Ihi, daɣenni, yiwen, mačči, acu ad d-iniɣ, yiwen uwelleh nniḍen i bɣiɣ ad d-iniɣ i wigi i s-yeqqaren ur tṣebḥ ara, ur tessin ara d acu d-teqqar, thedder kan. Lukan ad awen-t-id-iniɣ s l'anglais ur tfehhmem ara. Ad awen-t-id-iniɣ s trumit kif kif, ḥaca widak yeɣran kan ay d-ifehmen. S teqbaylit, Allah ɣaleb, ur yesɛi ara isem, ur s-nexdim ara di le dictionnaire neɣ deg usegzawal, axaṭer nekni, kra n wayen i nhedder yettɣimi kan akkagi, gar-aneɣ kan. U nekk, i wakken ad awen-d-ssiwḍeɣ tamuɣli akken tella, ilaq ad awen-tt-id-iniɣ s teqbaylit. U tagi d taqbaylit-iw, mkul yiwen taqbaylit-is. Allah ɣaleb, ur ttseḍḥiɣ ara, ur ssineɣ ara ad hedreɣ. Dagi kan i d-tefka lefhama. Arezqi, azul fell-ak. Alo. Azul, azul. Azul a Sonia, azul a Skala n Tsellem. Anṣuf yes-k ula d keččini. Ass-agi aql-aɣ nettmeslay ɣef yiwen usentel. Aṭas n yergazen i iḥuza. Xaṭer mačči tikkelt mačči snat, sawalen-iyi-d yergazen, qqaren-iyi-d ur neẓri ara, nekk d axeddam, meɛna tilawin matérialistes, tilawin ḥemmlent wid yeɣran, tilawin akka. Daymen yella lexṣaṣ-agi gar wergaz ur neɣri ara akked tmeṭṭut yeɣran, u ma ruḥen ad ten-id-xeḍben, imawlan-nsen ur ttagin ad t-id-fken i wid ur neɣri ara. D acu ad d-tiniḍ keččini, acu ssebba n wayagi, u d acu ad sen-nini i yimawlan-agi? Bon, ad tamezwarut, acu ara d-iniɣ, nekkni nesɛa, zemreɣ ad d-iniɣ, Ẓriɣ nekkini, lɛada diri-tt. D nekkni kan i isehlen ticki, ma yella tebɣiḍ ad tessufɣeḍ ddemmaṛ, ad tessufɣeḍ aqbayli, ad ikkat deg uqbayli. Non, c'est pas, ma ara d-nini nekkni, nekkni s Leqbayel. Nekkini ad d-iniɣ Leqbayel. Leqbayel, le peuple kabyle, c'est un peuple formidable. Tfehmeḍ? Anɛam, ulac win yesɛan taɣerma-nneɣ. Mais, semḥ-iyi, semḥ-iyi. Nekkini ad d-iniɣ, wa s-d-ɛawdeɣ. Le peuple kabyle, c'est un peuple formidable. Ulac win yesɛan, ulac le peuple i yesɛan l'honneur am le peuple kabyle. Ulac le peuple i yesɛan tirrugza am le peuple kabyle. Ulac le peuple i yesɛan, i yettaken leqder i tmeṭṭut am le peuple kabyle. Mais pourquoi à chaque fois nekkni s Leqbayel nesɛa lɛib-agi, nekkni s Leqbayel, non, leǧnas nniḍen, lukan ad teẓreḍ acu sɛan leɛyub, ad twehmeḍ, ad tteffren nitni leɛyub-nsen, nekkni neshel, à chaque fois aqbayli ad yaf uqbayli, pourquoi? Arǧu, arǧu, anwa i yesɛan leɛyub? Anwa akkagi d-teqqareḍ yesɛa leɛyub? Semḥ-iyi a Sonia, ad kemmleɣ, ad kemmleɣ. Ur d-fhimeɣ ara, ur d-fhimeɣ ara acu d-tenniḍ. Tenniḍ sɛan leɛyub, anwa? Leǧnas merra. Ok, medden akk sɛan leɛyub, ulac anwa ur nesɛi ara. Aql-aneɣ zdat-neɣ kan dagi, gar-aneɣ di tmurt-nneɣ, le peuple kabyle, le peuple kabyle, il est parfait. Zemreɣ ad k-d-iniɣ, mačči zeɛma lketṛa n tfenṭazit, mais le peuple kabyle, netta i yelha, le peuple kabyle yelha. Ad m-d-iniɣ ayɣer, nesɛa, kecmen-aneɣ-d lɛeqliyat n diri. Lɛeqliya, les mentalités tijenṭaḍin, zemreɣ ad d-iniɣ tiberraniyin, lɛeqliyat tiberraniyin. Ma ad d-iniɣ nekkni s Leqbayel, akka nekkni s Leqbayel, ayɣer, acuɣer, à chaque fois nettuɣal ad ntezzi kan, ad ntezzi kan, ma Msuji, ma Msuji, Sonia ad tergem Leqbayel, Sonia ad tergem Leqbayel, ma Sonia ur tergim ara Leqbayel, ad d-iniɣ ayɣer ur tergim ara Leqbayel, parce que bla ma ara ɛedden ad ameslay, ur tefhimen ara kra, neɣ ur ẓriɣ ara, neɣ ur zmiren ara ad supportin, c'est bon. À chaque fois Leqbayel xeddmen akka, Leqbayel kkaten tameṭṭut, Leqbayel jeɛlen, mais c'est le contraire. Leqbayel ur xeddmen ara ayen n diri. Amek, Leqbayel ur kkaten ara tilawin? Semḥ-iyi. Acuɣer ukad akka d-iqqaren Sonia tḥemmel ara Leqbayel, ad m-d-iniɣ ayɣer. Mačči parce que Sonia tḥemmel ara Leqbayel, non. Parce que à chaque fois tezzi Msuji-nni, à chaque fois ma d-nawi un problème social, ad d-nejbed Leqbayel, ar Leqbayel ki yella. Ala, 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 semḥ-iyi. Wiyaḍ, kul yiwen timetti-ines, kul yiwen amek i yessexdam tilufa-ines. Nekkni ɣur-neɣ, nxeddem-itent, netteffer-itent. Taqcict ad tt-yessefsed gma-s, arǧu. Taqcict, mi tt-yessefsed gma-s, neɣ baba-s, neɣ argaz n yemma-s, d nettat i diri, d nettat i yellan tasfelt d la victime, u d nettat ara yernun tiɣrit, d nettat ara zlun, d nettat ara nɣen, alors que meskint nettat teḍɛef, d tamecṭuḥt, ur tezmir ara iman-is. Ur tezmir ara ad tekkes iman-is gar tuccar, semḥ-iyi. Tura, ma yella taqcict nettat i t-yuɣen, u yernu d nettat f ara yuɣal llum, anwa ara nesseḍlem? Oui. Wi t-ixedmen tigi, mačči Leqbayel? Anwa i d-yettasen kini ar ɣur-i yettcetkiyen? Anwa i d-yettasen ar da? Maɛlic, i wakken kan ad sen-ṭṭixer i Msuji-agi. Ad m-d-iniɣ, nekkni, nniɣ-am nekkni s Leqbayel, nekkni i isehlen, micki yebɣa yiwen ad iwet deg yiman-is, parce que Leqbayel sont ouverts, mačči d ukan-nni zeɛma, ala teqbayliyin zewǧent akked waɛraben, ad ttewwatent, wa ttɣimint deg uxxam, ur tteffɣent ara aseggas kamel, ur d-heddrent ara. Mbeɛd mi tuɣal aqbayli, yewwet-itt s ubeqqa, parce que teɣleḍ, aqbayli akka, Leqbayel akka, Leqbayel, non, yewwet-itt s ubeqqa, parce que d tameṭṭut-is, mačči zeɛma, ur d-neqqar ara ilaq-as la torture. Mačči, c'est pas de la torture, ma argaz ma yella yesdeqs tameṭṭut-is. ad tjuj iman-is, est-ce que Ih, ula d netta ma yeɣleḍ, ad s-tefk abeqqa. Bien sûr, aqbayli ma yeɣleḍ yesteɛraf. Semḥ-iyi. Llant teqbayliyin zewǧent akk waɛraben. Ẓriɣ, ɛacent la catastrophe. Ddel. Ur ttenṭaqent ara, ur ttenṭaqent ara, ur theddrent ara. Mec ki tezweǧ akked uqbayli, tesɛa un petit problème kan akka, dɣa ad tsuɣ aǧernan. Non, c'est pas comme ça. Tin yerran fell-as, nekkini ad d-iniɣ, le sujet-agi d-tiwiḍ akka, yeɛni, yelha. Ih, nekkni sujet-agi-nni, semḥ-iyi. Nekk ma d-hedreɣ ɣef Leqbayel, qqareɣ-d nekkni s Leqbayel, nekkni s Leqbayel, xaṭer timetti-agi i d-yeɛnan. Je parle de la société kabyle. Wiyaḍ xedmen leɛǧeb, zemren i yiman-nsen, am akken i d-nniɣ. Asmi ad d-hedreɣ ɣef les Américains d Waɛraben, ass-nni ula d nutni sɛiɣ d acu ad sen-d-iniɣ. Mi tasaɛet-agi-nni, aẓayez-inu neɣ lpublik-inu d aqbayli. Bien sûr, mais voilà, l'audience-inem d aqbayli. Ih, ttmeslayeɣ d acu i iḍerrun ar Leqbayel, gar Leqbayel. Semḥ-iyi. Ɣeflen, ɣeflen lɛibad, ɣeflen, ɣeflen yemdanen, mačči d yiwet taluft, mačči, Leqbayel acḥal i refden, Leqbayel ṣebren, Leqbayel acḥal i ɛeddan fell-asen, u mazal-iten ur ɣlin ara. Ehe, ayɣer? D nekkni i yekkaten, d nekkni i yekkaten deg yiman-nneɣ, ula d nekkni nesseɣlay ifadden i yiman-nneɣ. Mais pourquoi? Amek, amek, amek? Ad ruḥeɣ ad fkeɣ yelli i utlemsani, i umerruki, i uqsenṭini, i uɛennabi, axaṭer yeččur d ddheb, yeččur d idrimen, ur ttakeɣ ara i umeksa n taddart, axaṭer iḥemmel-itt. Mais pourquoi? Ayen? Nekk i k-id-yesteqsin. Nekk i k-id-yesteqsin. Mbeɛd, teẓriḍ amek? Mbeɛd amerruki-nni ad yuɣal ad yettmesxir yes-s, ad tt-iḍegger, ad tt-id-isuffeɣ seg uxxam, ad tuɣal ad tettmenṭar, ad tsetḥi ad d-tuɣal s axxam-nsen. Ɛla xaṭer teffeɣ-asen abrid, mbeɛd ur ẓriɣ amek, mbeɛd ad tuɣal, Wellah ma fehmeɣ d acu d-tenniḍ, amek akka-gini ad teffeɣ abrid? D baba-s i tt-yefkan. Amek ad teffeɣ abrid? Semḥ-iyi, tura ma d agla, tura ma d agla baba-s yezzenz-itt. Ih. Mačči kif kif akked wakken textar iman-is. Aṭas n tilawin i yeffɣen afus i yimawlan-nsent, ffɣen-asent ṛṛay, ɛla xaṭer winna tḥemmel-it ur tezmir ara, tatatata, ur ẓriɣ ara amek, mbeɛd ad s-teffeɣ. Ayɣer, acu, pourquoi ad teffeɣ abrid imawlan? Amar ahat Xaṭer ugin. Bɣiɣ argaz, ḥemmleɣ-t, iḥemmel-iyi, ugin imawlan-iw, ad dduɣ yid-s ad ruḥeɣ. Ayɣer? Xaṭer imawlan-nni-inu zewǧen, xedmen ddunit-nsen. Mi nɣer, semḥ-iyi, amar ahat imawlan, amar ahat baba-s-nni iwala défaut deg urgaz-nni, ur t-teẓri ara nettat, parce que nettat ad tettwali s wul-is. As-timel. Semḥ-iyi, tura ur ilaq ara. Mi nɣer, semḥ-iyi, nettat llant tiyiḍ xaṭi. Yugi kan, yugi kan, yugi u xlaṣ, d taɣennamt ad truḥ ad teffeɣ akked, acu terbeḥ? Semḥ-iyi, nekkini, pour moi, tameṭṭut neɣ taqcict ara yeffɣen icebren imawlan-is, i ṛṛay n imawlan-is, ad teddu akked urgaz aberrani, txuṣṣ di leɛqel. Nekkini ɣur-i, nekkini txuṣṣ di leɛqel. Ad m-d-iniɣ ayɣer. Parce que lɛezz n tmeṭṭut d baba-s akked watmaten-is d axxam-nsen. Ur tezmir ara ad taf leqder ar urgaz aberrani ma tekkes leqder i imawlan-is. Argaz aberrani ad as-yini, ur tesɛi ara lɛezz dagi, ur tesɛi ara Kif kif. Ad tt-yeḥqer akken i s-yeɛǧeb. Ur yi-d-qqar ara, ur yi-d-qqar ara d lmalayka urgaz-agi ad iɛac akk usamamut d lekdeb. Ad iẓer belli teffeɣ abrid i imawlan-is, ad tt-yeḥqer akken i s-yehwa, parce que ur tesɛi ara amuɣar ad t-tekki. Ulac, wagi d awal lɛali d-tenniḍ, s tidet. S tidet, aṭas umi teḍra akkagini. Voilà. Anɛam, ayɣer? Xaṭer ur tesɛi ara amḥaddi. Voilà, ur tesɛi ara amḥaddi. Ad yeɛfu Rebbi, teẓriḍ amek? Tameṭṭut, taqcict, ma d agella tebɣa argaz, ẓrant imawlan-is belli d argaz, cbayet Rebbi nekkini, ma yella sɛan leɛqel, ur s-qqaren ara, ur nqebbel ara, neɣ ur nejɛel ara, neɣ, à part ma d agella, parce que baba-s-nni i yetteffɣen ar berra, baba-s-nni i yeẓran, baba-s-nni i yessen les mentalités, ma yella yeqqim akked-s nefṣ n ssaɛa, yeẓra amek ihedder, yeẓra amek yettmeslay, ad s-yini yelli-s non, wagi xaṭi, nettat ad teckunṭeḍ d taɣennant. Baba ma k-id-ikubri-yas-d lḥaǧa. Ḥewwes ad tfehmeḍ acuɣer. Mačči d taɣennant truḥ ad tesker ad teffeɣ ad terwel akked-s. Snulfa-aɣ-d lɛeqliya ur tt-nesɛi ara akk. Yak ur tt-nesɛi ara tameṭṭut taqbaylit treggel ara deg urgaz aberrani. Skecmen-aneɣ-d lɛeqliyat tijenṭaḍin, tiberraniyin, parce que bɣan ad kkaten di Leqbayel. Non, lɛeqliyat-agi mačči nneɣ nekkni. La, ma d-tiniḍ taqbaylit, ma d-tiniḍ la culture kabyle, la culture kabyle. Ça veut pas dire yiwet telsa jupe mini, c'est la culture kabyle. Ala, non. Mačči d ayen i Ṣafi, tura, semḥ-iyi kan, semḥ-iyi a Sonia, semḥ-iyi ad kemmleɣ ass-agi, siwleɣ-d parce que yečča-yi-d wul-iw. Sliɣ-d sujet kan sawlent-d aṭas les dames, sawlent-d teqcicin. Kul yiwet s ṛṛay-is, ɛla kulli ḥal, ttqadreɣ akk les opinions n wiyaḍ. Kul yiwen s lqedr-is, kul yiwen, tfehmeḍ-iyi? Nɛam. Ur nezmir ara ad nekcem deg wayeḍ-nni, ad s-nini ɣer tenniḍ akka, parce que ur nekcem ara deg ccɣel n wiyaḍ. Anɛam, donc lḥerma n teqbaylit. Ilaq ad nessefhem, semḥ-iyi, semḥ-iyi, ilaq ad nessefhem kra n temsal, i wakken ur nettruḥu ara i la virgule, parce que mdina ayɣer. La culture kabyle, tban. La femme kabyle tesɛa ayen tettlusu. La femme kabyle tesɛa ayen txeddem. La femme kabyle, la culture-nnes, nnes. Mačči ad as-yiwet ay d-tels jupe mini, d-tini, je suis kabyle, je suis libre. Non, jupe mini mačči la culture kabyle. Mais ta vie privée, tamɛict-im kemmini, kem-yeɛnan kemmini, ad tɛiceḍ akken i m-yeɛǧeb, d ayen i m-iɛeǧben. Ad d-iniɣ. Arǧu ad d-iniɣ, llebsa, kul yiwen ad yels akken i s-iɛǧeb. Ma yella Leqbayel-agi ur bɣin ara ad sen-truḥ teqbaylit-nsen, bɣan tameṭṭut taqbaylit ad tels ḥaca taqendurt taqbaylit, ad texdem kan akken llant tlawin teqbayliyin, acuɣer ur xeddmen ara am les Amish dagi-nni di Marikan? Les Amish, teẓriḍ, ur sɛin tilifun, ur sɛin trisiti, ur sɛin acemma, ɛacen kan s la Bible-nni n zik. Ɛacen s tektabt-nni i d-yeǧǧa, semḥ-iyi, yaxi di Marikan i ttɛicen. Meɛna imi bɣan taɣerma-nsen ad ḥarben fell-as, bɣan tilawin-nsen, yessi-tsent d warraw-nsen ad kemmlen kan deg ubrid-nni, wakken ur ttuɣalen ara d Imarikaniyen, ssufɣen-ten-id seg umaḍal, neɣ ɛezlen-ten ɣef umaḍal. Tura ma yella tewwiḍ-as-d les films n Tturk, les films n Maṣer, les films n Meksik, les films n winna, ad as-d-tsekneḍ tilawin n ddunit merra amek llant, u nettat ad as-tiniḍ ala, ur tettiliḍ ara akkagi, ur tezmir ara. Kul yiwen yedda d ubrid unegmu. Acuɣer taqbaylit-agi, ticki wen-yehwa d taqbaylit, ticki wen-yehwa ad tt-terrem akken nniḍen? Ayɣer taqbaylit ilaq ad tili kan akken yebɣa wergaz? Semḥ-iyi a Sonia, taqbaylit tettili akken tebɣa tmeṭṭut. D tameṭṭut i irefden, isem-is, tudert n yal ass, n uxxam neɣ n berra, d taqbaylit. Txeddem di berra, txeddem deg uxxam, txeddem d tameṭṭut, argaz aqbayli yefka mliḥ leqder i tmeṭṭut taqbaylit. Argaz aqbayli yettqadar tameṭṭut-is. Argaz aqbayli yettqadar tameṭṭut taqbaylit. Mi semḥ-iyi a Sonia, nekkini acu bɣiɣ ad d-iniɣ tura. Ur d-nniɣ ara nekkini ad neǧǧ ddunit truḥ, nekkni ad nuɣal ar deffir. Xaṭi, mačči akka. Mačči ma tekkreḍ ad txedmeḍ lḥaǧa ad tt-id-tsemmiḍ s teqbaylit. Mačči win, nekk acu bɣiɣ ad d-iniɣ. Nɛam. Taqcict telsa ayen i s-iɛeǧben. Ur teqqar ara nekkini d taqbaylit, Leqbayel ils sont libres. Non, mačči ur tesfiḍ ara teqbaylit, tagi tebɣa ad tɛaceḍ akken i tudert-im. Ala. Ur teqqar ara nekkini taqcict taqbaylit ilaq ad tels la robe kabyle bessif fell-as. Mačči akka. Mačči akka. Nekkni ma nerr leqder i la culture-nneɣ. Mačči d la dictature. Ur bɣiɣ ara ad d-iniɣ nekkini annect-a. Mais bṣaḥ, à chaque fois ttwaliɣ nekkini lɛibad ad xeddmen leḥwayeǧ, mačči d leḥwayeǧ lɛali. Leḥwayeǧ cemtent. Ad iṣber teqbaylit. Yufa-d ccrab en direct, ad tini, ad taqbaylit, nekkni Leqbayel nesɛa, on est libre, nekkni d Imaziɣen. Non, Amaziɣ mačči lmeɛna-is ad tesweḍ ccrab en direct zdat lɣaci, lmeɛna-is ad tesweḍ Imaziɣen, Imaziɣen ur xeddmen ara ticmatin. Acu ad d-iniɣ nekkini, d ayen bɣiɣ ad d-iniɣ. Imaziɣen ur xeddmen ara, s kra n wayen icemten, ad tesweḍ ar Leqbayel. Maɛlic. Mačči ar tmeṭṭut taqbaylit, tameṭṭut. Taqbaylit ara txedmeḍ ticmatin. Ar tmeṭṭut. Kra n wayen yellan ad t-id-tawi. Fehmeɣ d acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ, beṣṣeḥ acuɣer daymen d tameṭṭut i d ugur di tmetti taqbaylit? Non, mačči d tameṭṭut i d ugur. Kul yiwen, tameṭṭut neɣ d argaz, ulac win ikemlen. Medden yakk sɛan les défauts, medden yakk sɛan ẓẓher amek anida xuṣṣen, medden yakk mazal-iten ad ttḥewwisen ad lemden. Yella win ad ttḥewwisen, yettnadin ad yelmed. Yella win yeqqimen kan deg umkan-is kan, yettezzi kan deg umkan-is. Ad nuɣal kan. Yella. Ay Arezqi, ad nuɣal kan ɣer usentel n wass-agi, nemmeslay-d ɣef teqbaylit aṭas. Tura ad ay d-tiniḍ keččini, Acuɣer imawlan, ad nettmeslay ɣef Leqbayel, ur ttmeslay ara ɣef wiyaḍ. Ayɣer argaz aqbayli ur yettak ara yelli-s yeɣran i urgaz ur neɣri ara? Tura acu ara m-d-iniɣ, Sonia, tamezwarut di lecɣal-agi, nekkini, nekki ttxemmim, wayen ttxemmimeɣ nekkini, ṛṛay-iw. Kul yiwen ad iɛac akked lemtel-is, i wakken ad yaf lebɣi-s. Ma d agla tɛaceḍ, tameṭṭut tɛac akked yiwen. Yeɣra, nettat ur teɣri ara. Yezmer lḥal ur tettaf ara iman-is. Yezmer lḥal netta daɣen ur yettaf ara iman-is. Ma d agla argaz yeɣra, yuɣ tameṭṭut ur teɣri ara. Yezmer ur yettaf ara iman-is, le bagage culturel mačči kif kif. Ayen ttxemmimen mačči kif kif. Anɛam. Ur ẓriɣ ara amek. U yezmer daɣenni ad ilin ɣran di sin yid-sen, ad d-awin, axaṭer ssneɣ aṭas n lɣaci myeḥmalen si le primaire. Akka? Oui. Ad yelḥu yid-s alamma d la terminale, nettat tesɛa zzher tewwi-d lbak, netta ur t-id-yewwi ara. Akka? Nettat, ad s-yini ruḥ ad tkemmleḍ leqraya-m, nekkini ad ruḥeɣ ad jemɛeɣ idrimen, si mi ara d-tfakeḍ ad nezweǧ. Oui. Tura tinna, umbeɛd lɛeqliya n, ad awḍ lɛeqliya n yemdanen. Ma yella ɛedlen lɛeqliya, ma yella ttxemmimen kif kif. Teɣra neɣ ur teɣri ara, lɛeqliya-nsen kif kif. Tfehmeḍ-iyi? Anɛam. Tamuɣli-nsen ar ddunit, tamuɣli-nsen ar tudert, tamuɣli-nsen ar la relation ara xedmen, ttxemmimen kif kif. Tura ma d agla yiwen yeɛdel d tmeṭṭut lɛeqliya. Yessen-itt neɣ yelḥa akked-s neɣ ur ẓriɣ ara amek. Yezmer ad yezweǧ akked-s, ur yesɛi ara iɣeblan sya ar zdat. Mi meɛna, ma d agla yiwen yeẓra belli tameṭṭut-nni iḥemmel ur yeɛdil ara akked-s lɛeqliya, amek yenwa ad yeffeɣ ar wayen yelhan. D winna, d win kini. Akka, cwiya, déjà terwi, ẓer amek, ẓer nekkini, ad tuɣal deg wayen nniḍen, ad tuɣal, tfehmeḍ. Ilaq yiwen ad, ilaq amdan ad yettmeyyiz, ad yettmeyyiz uqbel ad d-yeḍru wayen ur yebni ara. D acu, ɛla ḥsab-ik, kečč d argaz, ad k-id-yexḍeb yiwen di yelli-k, netta ur yeɣri ara, ad s-tiniḍ ala. Acuɣer ara s-tiniḍ ala? D acu ssebba i k-ttaǧǧan imawlan? Llan ukad zeɛma ttasasen-d zeɛma d lɛib, neɣ ssemɣaren iman-nsen. Tura ukad ad tt-id-ikka weḥd-sen. Ukad ina weḥd-sen, llant tilawin, llant tilawin, ad tt-id-yexḍeb yiwen. Ad yili iḥemmel-itt d ṣṣeḥ. Tfehmeḍ-iyi? D ṣṣeḥ iḥemmel-itt. U d lɛebd, d amdan yelhan, yesɛa lxir deg wul-is, ur tqebbel-it ara, ur yelḥiq ara iman-is, ad tt-id-yawi yiwen yesɛa idrimen, ur tt-tessinit ara kul ad truḥ. Ad teddu akk netta, umbeɛd à la fin, mbeɛd taggara, ad tfaq iman-is belli tesɛa matériel, tesɛa ddheb, tesɛa kullec, tayri ur tesɛi ara. Teẓriḍ amek? Anɛam. Anɛam. Ma tilawin, leɣlaḍ, yezmer yiwen ad yeɣleḍ di lḥaǧa mecṭuḥen, ma bessef di tagi. Ur icba-yi-d Rebbi kini win ay iɣelḍen di lecɣal am akka dagi, ur yesɛi ara akk lmux nekkini, ur yettxemmim ara, ur yettmeyyiz ara. Amek? Ad tt-id-ixḍeb yiwen, d mmi-s n taddart-is neɣ d mmi-s n tmurt-is, yessen-itt akk kullec, teɛǧeb-it. Tessen-it belli d lɛebd lɛali, mačči ur d-yessi ara sya d akina. Yak akka, ulac ayen yeffren. Ulac ayen yeffren, iban ddunit-is amek i tt-yettɛac akk kullec, ur tqebbel-it ara. Ad tt-id-ixḍeb yiwen sya d akina, ur ẓriɣ ara nekkini, lmuhim yesɛa idrimen, ad truḥ ad tqebbel-it, ur tecliɛ ara deg-s, pourvu yesɛa idrimen. Wagi d ayen nniḍen, wagi d ayen nniḍen, wagi ma d-nemmeslay ɣef lmatérialiste-agi-nni, widak i iḥemmlen tadrimt, ad ten-id-nedder. Tura nekkni ugur-nneɣ d ugur n uswir, le niveau. Oui. Tfehmeḍ-iyi? Tameṭṭut yeɣran d urgaz ur neɣri ara, d acu ad d-fken? Semḥ-iyi. Argaz yeɣran. Ala, tameṭṭut yeɣran. Argaz yeɣran, iban ubrid-is, yesɛa ixef-is. Nessen irgazen ad ruḥen ar Lalman, ad iruḥ ar Marikan, ar Lustrali, ad ddunit irkelli, ad tafeḍ yemma-s tewwi-yas-d yelli-s n xalti-s. Neɣ ma tekcim ar lakul. Tfehmeḍ-iyi? Yella urgaz yeɣra, yuɣ tameṭṭut ur teɣri ara, ur tesɛi ara lewhi, yečča timerẓuga. Teẓriḍ acu lmeɛna-s yečča timerẓuga? Anɛam. Iɛac ddunit-is. As-d-yaɣ ayaziḍ ad t-tesseww s iḍarren, s les trucs. Voilà. Voilà, ẓran amek ad tcenc, ouais. Tella tmeṭṭut teɣra, tuɣ argaz, yessufuɣ-as-d allen-is. Ayɣer? Parce que ur yesɛi ara lewhi, ur yessin ara ad iḥemmel, neɣ ur yessin ara ad iɛac, neɣ ur yessin ara. Tura, leɛyub llant di snat leǧwayeh. Tura tameṭṭut ma d agla tesɛa lewhi, tefhem, xas ur teɣri ara, argaz ma yeɣra ur yesɛi ara. Tfehmeḍ? Lewhi, ttrebga, i d ṣṣeḥ. Leqraya terna-d sufella. Akka. Mačči lmeɛna-is yeɣra kan dɣa yefhem, yesɛa kullec. Non, c'est pas, ur iṣeḥḥi ara wannect-agi. Mačči lmeɛna-is argaz ur yeɣri ara, ur yessin walu, ur yesɛi ara lewhi, ur yessin ara ad iḥemmel. Xaṭi, mačči ma kacmen-aɣ. Ṣafi, nekkni, ad d-nini, kul yiwen ad icebbeḥ deg lmetl-is, kul yiwen ad yaɣ lmetl-is. Uqbel, mačči d taɣennant. Taqcict tḥemmel yiwen, nnan-as imawlan-is ala, dɣa tettmaṣi, dɣa imawlan-iw akka diri-ten, dɣa ǧeɛl akka, xdem leḥsab, meyyez, lecɣal-agi ttwexdamen s leɛqel. Tfehmeḍ-iyi? Ḥlaǧen, lecɣal-agi ḥlaǧen ameyyez. Akka. Kul yiwen Tanemmirt. ad yaɣ lmetl-is. Tanemmirt-ik. D acu, d acu? Lɛeqliya d ṣṣeḥ. Ma d agla ɛedlen lɛeqliya, ma d agla ttxemmimen kif kif, zemren ad d-afen tifrat. Ad xedmen ddunit-nsen, xas teɣra neɣ ur yeɣri ara, neɣ nekkini ayen yerran fell-as daɣen. Ur ttaɣeɣ ara tameṭṭut ɛla xaṭer baba-s yesɛa idrimen. Aha. C'est faux. Ad aɣeɣ tameṭṭut ma yella ẓriɣ belli nekkini ḥemmleɣ-tt, teɛǧeb-iyi. Mais ṣṣeḥ mačči lmeɛna-is nekki ḥemmleɣ-tt, teɛǧeb-iyi, ilaq ad yi-tḥemmel ula d nettat. Aha, pas obligé. Nekkini sɛiɣ le droit, semḥ-iyi. Nekkini sɛiɣ lḥeqq ad tt-ḥemmleɣ. Yiwen ur yettalas ara. Mais sɛiɣ lḥeqq ad s-iniɣ ad tḥemmel-iyi. Aniɣer ẓriɣ belli tḥemmel-ik. Twalaḍ dɣa winna ugur-nni, Arezqi, aql-ik txelḍeḍ aṭas isental deg yiwen ass-a. Semḥ-iyi, nekkini ass-agi bɣiɣ ad Bṣaḥ ur nezmir ara, mkul ma d-nawi asujet neɣ asentel, ilaq ad t-neqqim, ad t-nesseqcer. Atan llan aṭas isawalen i yettraǧun, ur bɣiɣ ara i ubrid. Donc, tikkelt nniḍen ad d-nemmeslay ɣef yergazen i yettaɣen tilawin ḥemmlen-tent, u tilawin ur tettuḥettem ara fell-asent ad ḥemmlent irgazen-nni. Semḥ-iyi kan. Anɛam. Ur ttaɣeɣ ara tameṭṭut ɛla xaṭer teɣra, tesɛa la paye, tekcem idrimen. Ma kacmen hata-ki, d lekdeb. Ur ttaɣeɣ ara tameṭṭut ɛla xaṭer tecbeḥ. Lɛeqliya-s diri-tt, ur d-tewqiɛ ara lmeɛna, d lekdeb, taki. Tefka-d kul tameyyez, i wakken ad tɛiceḍ ddunit akken yelha, ilaq ad txedmeḍ leḥsab, ilaq ad txedmeḍ, ilaq ad tmeyyzeḍ. Tura zemreɣ ara tameṭṭut-agi bla ma qeṣṣreɣ akked bla ma ssneɣ lɛeqliya-is. D winna, bṣaḥ, Arezqi, semḥ-iyi, semḥ-iyi, si sgelin ad k-d-qqareɣ ad d-nettuɣal ɣer wawal-nni. Ur d-nhedder ara ɣef lɛeqliya, ɣef taywalt, la communication, tamusni. Ad d-nhedder, nekkini, ḥemmleɣ yiwen, nekk ɣriɣ, netta ur yeɣri ara, baba yugi. D aya, nhedder-d ɣef yergazen ur neɣri ara, i yebɣan ad aɣen tid yeɣran, imawlan-nsen ugin. Acuɣer imawlan ttagin ad fken yessi-tsen i yergazen ur neɣri ara? D wagi d asteqsi, ḥwaǧeɣ tiririt i usteqsi-agi. Tilawin zewǧent akked yergazen ur neɣri ara, ad ten-inɛacen, la belle vie, ça va, ur sɛin ara aɣbel di ddunit-nsen, arraw-nsen ttimɣuren, ça va, llant tilawin uɣent, llan yergazen uɣen tilawin ur ɣrint ara. Ɛacen ça va, mais les cas dagi ad teqqareḍ, imawlan-is ur s-ttaken ara ɛla xaṭer ixḍeb-itt ur neɣri ara. Wagi, c'est rare. C'est rare, lukan ɣer ur d-nxeddem ara tadwilt ass-a. Akka. Akka dagi. Llan yiwen ad ixḍeb yiwet, baba-s yesɛa idrimen ur s-tt-yettak ara, ɛla xaṭer win ur yesɛi ara. Ukan dagi, Ala, ad nhedder ɣef, semḥ-iyi di leɛnaya-k ur yetteffeɣ ara i ubrid. Ad nhedder ɣef tid ur neɣri ara. Tixer-asen i kumersiten, tixer-asen i wid yesɛan idrimen, tixer-asen i waɛraben, imarikaniyen, i wid yesɛan les yeux bleus. Ad nhedder ɣef widak ur neɣri ara. Tanemmirt tameqqrant ɣef usiwel-ik, atan aṭas isawalen nniḍen i yettraǧun, ilaq ad ten-id-nesɛeddi. Ṣaḥit, ruḥ di lehna, ar tikkelt nniḍen, ruḥ di sslama Rebbi, tanemmirt ay Arezqi. Akkagini, i wakken ad nɛeddit, ad nesɛeddi widak i d-yessawalen i wakken ad fken ṛṛay-nsen. Ssarameɣ ad d-siwlen yergazen nniḍen i wakken ula d nutni ad d-inin tamuɣli-nsen. Ad nẓer ma yella ttxemmimen am gma-tneɣ Arezqi neɣ ala. Akkagi d-nniɣ, i wakken ad d-tban tafat si taywalt neɣ seg umeslay, seg uskasi, seg usqerdec n wayen akkagi i nesɛa ad t-id-nini. Widak i d-yewwḍen tura, d acu-t usentel neɣ ɣef wacu i d-nesmeslay? Ayɣer imawlan, cfut mliḥ ɣef useqsi-inu. Acuɣer, atan aṭas i irewlen. Acuɣer imawlan ur ttaken ara yessi-tsen yeɣran i wid ur neɣri ara? Ma d-yas argaz ur yeɣri ara ad d-yexḍeb yelli-s n flan, xaṭer d taṭbibet, neɣ d juge, neɣ d l'avocat, neɣ ur ẓriɣ d acu-tt, ad s-yini baba-s ala, ur yesɛi ara niveau, ur yesɛi ara aswir. Ha-t-an useqsi, tiririt ɣef wayagi, di leɛnaya-twen, ma tesɛam ayen nniḍen ad d-tmeslayem fell-as, jemɛet-tt, arut-tt, asf ad d-nmeslay ɣef annect-en, ad t-id-nini s asawaḍ. Azul, lɛeslama Karima. Azul a Sonia. Amek tettiliḍ? Seḍsaɣ-d yid-m. Ncallah taḍsa lxir. Ad testafeḍ. Ad taḍsa ɣef urgaz-nni d-isawlen. Ayɣer? As-sen-ikcem, ad d-ikcem akken-nni. Kuma mačči ɣer yiwet d tmeṭṭut akkinna. Tameṭṭut taqbaylit tesɛa lḥerma, mačči d lḥeqq-is akken. Bon, ad nuɣal ar sujet. Anɛam, tanemmirt. Ad nuɣal ar urgaz, ar tameṭṭut yeɣran akked urgaz yeɣran ara. Tameṭṭut yeɣran ttawin imawlan-nsen. Nekkini, pour moi, win i yi-icuban, ma yella ɣriɣ nekkini argaz-nni ḥemmleɣ. Yenna-yi-d baba, ala, ur tettaɣeḍ ara, s-iniɣ acuɣer? Ma yesɛa défaut, ini-yi-d. Ma au moins ad steɛṛfeɣ d acu i yellan. Umbeɛd ad kem-iqenneɛ neɣ ad tqenɛeḍ. Et voilà, ad yi-iqenneɛ neɣ ad qenɛeɣ. Lukan baba-m ad am-d-yini A, B, C, D. Ha-ten-id yerkulli acuɣer tisebbiwin, acuɣer i tugiḍ. Ad testeqneɛeḍ s wayen i m-d-yenna baba-m, neɣ ad tɛerḍeḍ ad tqenɛeḍ kemmini s tmuɣli-inem, i wakken ad terreḍ ad yeqbel ad yaɣ argaz-agi d-tewwiḍ? Leɛfaya n wannect-agi-nni tura, ilaq ad twaliḍ ṛṛay n baba-m d acu d-yenna. Kemmi daɣen ma tḥemmleḍ ad s-tiniḍ, ad s-tiniḍ a baba, ḥemmleɣ-t. Ata d ayen développé di Sonia ddunit, aql-aɣ 2020. Dayen. D acu as-tiniḍ? Llan imawlan ɛla kulli ḥal yettawin deg wannect-agi. Mazal, llan wid yessefraɣen daɣen, xas argaz-nni d lɛali, yeɣra, xas yeɣra ara dinna, yefhem, yetɛeqqel, yesɛa kullec, les moyens akken ad ixdem axxam, ad d-asen lɣaci ad t-sferɣen. D ṣṣeḥ. Nekk deg wannect-agi, acu am d-iniɣ a Sonia, ad yehdu Rebbi imawlan, ad fehmen arraw-nsen. Parce que taqcict ma tḥemmel aqcic, c'est pas facile. Ad msiparen kan akka. Surtout ma wwin-tt di primaire akka teqqareḍ. Akka. Umbeɛd netta ad yeḥbes di terminale, nettat neɣ ad yeḥbes di CEM, nettat tuli ɣer lycée, netta ad yettɛawad, ad yettɛawad. Amahat teẓriḍ, aṭas msakit ur ssawḍen ara ad kemmlen leqraya-nsen, axaṭer d igujilen. Ad yili yeqqar d netta i d lemxeyyer yakk n warrac di lakul. Ad yemmet baba-s, ad yuɣal d netta i d argaz n uxxam. Akka, iwakken ad yerfed atmaten-is, ad yerfed axxam-nsen, ad iɛiwen yemma-s, ilaq-as ad yeḥbes leqraya, xaṭer a bu snat yiwet-ak truḥ. Ur yezmir ad ixeddem u ad yeqqar, ladɣa di tmurt-nneɣ twalaḍ amek. Ma yella yesɛa lehlak, neɣ yexdem l'accident, neɣ lḥaǧa i t-yessawḍen ad yuɣal ur yezmir ara ad ikemmel leqraya-ines, obligé ad yeḥbes iwakken ad iruḥ ad ixdem. Akka? Voilà, win i d argaz. D winna. Pour moi, nekki pour moi, d win i d argaz n tmeddit. Ma yella fiɣ s ad isacrifier ɣef tmeṭṭut-is. Akka. Ulac lɛib tameṭṭut teɣra, tuɣ argaz ur yeɣra ara. Ulac lɛib di tagi, annect-agi. Contraire, ad twaliḍ argaz-nni. Est-ce que d argaz n tmeddit neɣ mačči d argaz n tmeddit? Nekk d ayagi kan i sɛiɣ, ala win i icuban nekki, d ayagi i ttwaliɣ deg urgaz. Ur tettwali yecbeḥ, yecmet akken imi am ihwa-yas d azebbal. Lmuhim ad yili ur d-neqqar ara azebbal, xaṭer azebbal aṭas i t-iḥeqren. Ilaq ad teẓrem belli azebbal-nni yif-iken. Mačči kemmini mi ttmeslayeɣ, ttmeslayeɣ-d i wigi i d-ireggmen. Xaṭer win akken i ijemɛen iḍumman, izzizdig ayen tessamasem. D kunwi i yumsen, d netta i izeddigen fell-awen. Akka? Ilaq ara ad t-neḥqer. Imi tenniḍ akk ad yili ur ẓriɣ ara d acu. Aneggaru akk akken qqaren ṣṣḥab-agi Leqbayel, mi ur tuqimen ara azal, ma am d-inin, par exemple, am d-inin azebbal ḥaca-kem. Non, nekki pour moi azebbal yesɛa lqima. D azebbal-nni ay ixedmen lqima. Wala am win yesɛan l'entrepreneur. Anɛam. Nekkini, parce que win yesɛan iṣurdiyen, a Sonia, ur yettmuqul ara tameṭṭut-is. D winna akken i d-nniɣ zgelli ad yexdem la collection. Tebɣiḍ idrimen, atni-d idrimen-im, eǧǧ-iyi. Nekk sɛiɣ tudert-iw anda nniḍen. Mais contre argaz, argaz i d-ixedmen iṣurdiyen-nni s tidi-ines, ixdem amaṣut-nneɣ. Win i iḥemmlen idrimen ad yettazzal. S tidet, win i iḥemmlen idrimen ad yettazzal kan deffir yidrimen-nni-ines, ur yesɛi ara lweqt i wayen nniḍen. Mais surtout les entrepreneurs-agi tura, ad akk sɛan les Land Rover, sɛan akk les, mi yedda s Land Rover, la chemise tḥedded, la cravate, chaque jour les lunettes, icebbeḥ. Rebbi d ayen i d argaz, ma argaz win i d-yewwin iṣurdiyen s tidi-ines. Iẓra acu d lqima n warraw-is, iẓra acu d lqima n yimawlan-is. Nekk pour moi d argaz. Tanemmirt, u d acu asen-tiniḍ i imawlan? Imawlan, ad sen-iniɣ a weddi, ad sen-iniɣ mačči d argaz-nni ma twalam yeɣra ara ad tuqmem. Nadit ɣef laṣel-is, est-ce que d axeddam n tmeddit, est-ce que d argaz n tmeddit neɣ ala. Nekkini d aya ara sen-iniɣ. En tous les cas, ma kečč ad lḥeqt d ayagi kan, tili ncallah imawlan ad uɣalen ad tent-fehmen, tiḥdayin ad uɣalent ad ḍefrent d irgazen n lɛali. Ncallah, ṣaḥit. Wala di tmurt-agi-nneɣ ulac tayri, ulac, tella yella wulef. D winna d tanumi. Tanumi i yellan. Ula d tilawin-agi-nni neɣ tiqcicin-agi i iḥemmlen irgazen, neɣ arrac, am tini d netta neɣ ad mmteɣ, yiwwas kan, ad s-tessukes neɣ ad d-taf yiwen axir-is, yiwen ad d-yas, yiwen kan, ad s-yefk kra ur tufi ara ɣer umezwaru-nni, ad tettu 10 snin-nni d-tewwi yid-s, ad tettu leḥmala-nni d-tesɛedda. Tfehmeḍ-iyi? Tanumi. Nekk i sen-qqareɣ, acḥal iberdan i d-inin ma tḥemmleḍ, neɣ ma, ad s-iniɣ nekk ur ḥemmleɣ ara, nekkini wulfeɣ. D tanumi, anɛam, xaṭer nemmeslay-d yakan ɣef tayri, d acu-tt i d tayri, amek i ilaq ad tili tayri, maca ass-agi ara wen-d-xedmeɣ tamsirt nniḍen deg wannect-a. Ass-agi ad neɛreḍ ad sen-nmel i yimawlan i yettagin i yessi-tsen ad aɣent irgazen ur neɣri ara, amek ara xedmen, amek ara ssiwḍen, i wakken di tmetti-nneɣ ad nɛic yakk jmiɛ. Ok? Baba-nni i yugin nekkini yeɣran ad aɣeɣ win ur neɣri ara, ilaq ad iẓer belli ula d netta yezmer ad yili deg umkan n urgaz-agi. Yezmer lḥal, netta daɣen ur yeɣri ara ad yebɣu tin yeɣran. Tanemmirt-im ɣef usiwel-im, Karima. Aya, ṣaḥit a Sonia, ad iɛin Rebbi. Sami bak Rebbi ɣef tedwilin-agi txedmeḍ, ncallah afud igerrzen. Tanemmirt, s teɣzi leɛmer-im. War tufat. Ruḥ di lehna, ula d kemmini. Bɣiɣ kan uqbel asiwel-agi-nni nniḍen, ad d-ssutreɣ di weltma-tneɣ-nni i d-yessawlen, 47 iseggasen di leɛmer-is, yekkat-itt gma-s, yewweḍ-d usiwel. Mazal ssawal dqiqa. Kemmel, azul fell-am, dqiqa kan, ṣber-iyi kan, dqiqa ad fakeɣ awal. Nniɣ-d ad d-iniɣ i tmeṭṭut-agi-nni, 47 iseggasen, tenna-d belli yekkat-itt gma-s, tameṭṭut-is yexdem-as taḥanut. Ma tɛeqleḍ-d iman-im, di leɛnaya-m aru-yi-d, xaṭer uriɣ-d di Facebook, ur d-texdimeḍ ara akkagi awennit i wakken ad fehmeɣ, neɣ tceggɛeḍ-iyi-d di Messenger i wakken ad ɛeqleɣ belli twalaḍ ayen i d-uriɣ. Fehmeɣ belli ur teɣriḍ ara, ihi aql-i nniɣ-am-t-id s teqbaylit tura. Di leɛnaya-m siwel-iyi-d, xaṭer yella wi kem-id-ixeḍben, i wakken ad nẓer ma yella yusa-d nnṣib-im ara kem-isellken si tuccar n gma-m-agi-nni neɣ ala. Azul fell-am a weltma. Azul fell-am a Sonia. Lɛeslama-m, labas, isem-im ulac aɣilif? Ḥasina si Lyon. Ḥasina si Lyon, lɛeslama-inem a Ḥasina. Tikkelt tamezwarut ad tessiwleḍ, anṣuf yes-m. Merci beaucoup, ṣaḥit, ça fait plaisir beaucoup mi k-id-hedreɣ yid-m. Ṣṣut-im. Tanemmirt-im. Tameṭṭut d argaz, Allah ibarek. S teɣzi n leɛmer-im, ṣaḥit. Ṣaḥit, ayen ad d-tehder teqbaylit, ayen ad d-tehder tmeṭṭut n taqbaylit, kemmini thedreḍ-t-id deg umkan-is. Ma mi nniɣ bravo. Yettusemma ayen i d-qqareɣ, tɛac-it tmeṭṭut taqbaylit, mačči sɣur-i t-id-snulfaɣ. Kemmini tesɛiḍ lkuraǧ, tenna-t-id, terni ur nezmir ara ad t-nejmeɛ daxel lbaḍnat. Ṣaḥit. Ur nezmir ara ad t-id-nini parce que tettugad. S teɣzi n leɛmer-im, tanemmirt-im. Ṣaḥit. Telliḍ tesɛiḍ azal ɣur-neɣ aṭas, aṭas. Ssarameɣ ad kem-id-hedreɣ yid-m. D'ailleurs, tamɣart-iw nekkini mačči aṭas ay kem-id-ruḥeɣ ɣer Fransa. Ɛeslama-m. Isellem-ak, ɣur-i ḥetta 7 mois. Tamɣart-iw tessaram-ikem aṭas, ay akka tessaram ad kem-id-tessawel. Tettɛacar ara mliḥ i Messenger-iw yak ikk. Ufiɣ nekkini mi kem-id-ṭṭfeɣ. Nɛam. Ufiɣ nekkini mi kem-id-ṭṭfeɣ. Ça fait plaisir ad tehder yid-m temɣart-iw, atta tama-inu. Ttsellim fell-as. Tebɣa ad ṣṣut-im, merḥba, teslam-im, d'ailleurs tettmuqul akk tidwilin-im i YouTube. Nɛam. Atta tama-inu ad tehder yid-m. Ṣaḥit, sɛeddi-yi-tt-id, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Am ṣṣeḥḥa a Sonia lɛali. Azul, ɛeslama-inem a yemma. Azul, ɛeslama-m, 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 iẓriḍ, ferḥeɣ aṭas, aṭas imi sliɣ i ṣṣut-im, ferḥeɣ imi kem-id-ṭṭfeɣ, ferḥeɣ aṭas, aṭas. S teɣzi n leɛmer-im, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Isem-im ulac uɣilif? Nniɣ-am-d isem-im ulac uɣilif? Racida. Lɛeslama-m a Nna Racida. Lɛeslama-inem. Sima bxir ṣṣaɛir, imi ḥerzeɣ warraw-im. Yesselm. Ttezziɣ tidwilin-inem, bravo, yeɛni yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Yesselmek, di leɛnaya-m ad kem-id-steqsiɣ. Aha. Timetti neɣ la société-nneɣ n Leqbayel tesɛa leɛyub neɣ ur nesɛi ara? Teččur. Ayen akk i d-xeddmeɣ di tedwilin-inu, ayen akk i d-ttmeslayeɣ, yeḍra di tudrin neɣ ur yeḍra ara? Yeḍra. Tanemmirt-im, d ayagi bɣiɣ ad ẓreɣ. Yeḍra, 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 yerna d ṣṣeḥ, yerna mazal iḍerru. U yerna mazal ar ass-a. Mazal ar ass-a, skud ɛemmi tzayed. Akka. Tfehmeḍ? Skud ɛemmi tzayed, ṣafi, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, aṭas n leḥwayeǧ i d-tbeggneḍ, aṭas n leḥwayeǧ i d-tessekneḍ, aṭas n leḥwayeǧ, tfehmeḍ? Nɛam. Voilà, tameṭṭut toujours tettuɣal d ṭṭerf, toujours tettuɣal tettagad, tettḍeḥḥi, ur ẓriɣ ara amek, mais voilà, surtout gar yergazen d tyawin, selleɣ i l'émission-inem, c'est catastrophique. Akka. Nekni argaz iɣil-as tameṭṭut d tamacint n tarrawt. Ad d-tas kul 9 cchur ad s-d-ters yiwen, d aya. Voilà, ad texdem lminaj, ad texdem lminaj-is, ad tṛebbi arraw-is, ad tfirma xenfuc-is. Akka, tanemmirt-inem. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Ass-agi aql-aɣ nḥuza-d yiwen wugur yeɛnan tiqcicin msakit, twalaḍ aql-aɣ deg useggas 2020, lweqt ibeddel, tura tilmeẓyin qqarent-am ur nekkini ur zwiǧeɣ ara, ma yella ur ḥemmleɣ ara, ur ssineɣ ara win ukud ara zewǧeɣ. Dɣa tid yeɣran, twalaḍ, aṭas, aṭas, aṭas imawlan i sent-iqqaren i yessi-tsen, ruḥ awi-d ddiplum, meɛna ma d-tfakeḍ la licence-nni-inem, rnu-d argaz. Ulac irgazen, tura atan rewlen yakk ar l'étranger, ttruḥun akk ar Fransa d Marikan. Ttceggiɛent-d, ttceggiɛent-d tadawit. Yerna taqcict meskint, mi ara truḥ ar tesdawit, ad truḥ ad tɣer, ulac argaz, ma yella yeḍsa-yas-d umaṣu deg ubrid, neɣ yiwen ixeddem kan akkagi di lluzin, ad s-tini imi i d-yeḍsa iɛǧeb-iyi, ad tuɣal ad teffeɣ yid-s ad tḥemmel, mi ara t-id-tawi s axxam, mbeɛd baba-s ad as-yini, wellah ma tewwiḍ, ayɣer, amek akkagi kemmini d taṭbibt ay d-tawiḍ yiwen am wagi? Ttextirin, zeɛma ttcwazin, yessens ayen yelhan, ttcwazin, aṭas n difficultés sɛan imawlan déjà. Aṭas n difficultés sɛan imawlan ɣef dderya-nsen. Anɛam. Des fois taqcict, je préfère ça, ur ẓriɣ ara d acu ara taɣ, bla teffeɣ deg uxxam baba-s. Parce que ur tella ara à l'aise, ur tella ara à l'aise. Yukan ad terwel i ddemmar. Voilà, bac ad terwel i ddemmar, ih. Anɛam. Ih, voilà, c'est ça, la société-nneɣ, de toute façon, ur tjeddi ara. D ṣṣeḥ, llan akkagi. D acu kemmini tayemmat, d acu ara sen-tiniḍ i yimawlan-agi-nni, ar ass-a n wussan, mazal kemmnen yessi-tsen, ur ttaǧǧan ara ad xtirent wid bɣan? Nekk acu ara sen-fkeɣ i lwaldin, ukan ten-ihdi Rebbi. Taqcict ma tebɣa yiwen, neɣ aqcic ma yebɣa yiwet, lebda ad qedmen l'avis-nsen, ad myejwajen, msebɣan, ad myejwajen, normalement lwaldin yexḍa-ten ṛṛay. Tebɣa teqcict aqcic, neɣ yebɣa uqcic aqcic, ad ten-ǧǧen tranquille. Tfehmeḍ-iyi? Anɛam. Ur asen-ttgacin ara l'avis-nsen di ti. Akka. Zik-nni ur ttextirin ara yemdanen, zik-nni di ssuq i ferrun awal. Akka. Ad ruḥen, ad iruḥ wergaz, ad isewweq, ad imlil yiwen, ma yella yenna-yas, efk-iyi yelli-k, ttqerriben-d medden ɣer nnesba, ɛla ḥsab tiwaculin, ɛla ḥsab lɛeqliya, akked ttrebga n umdan. Tura ttextirin di l'euro akked ddular, ttwalin anwi yesɛan aksum kter n wayeḍ, anwi yeɣlayen di lmizan, anwi yesɛan l'étage n wayeḍ. Tura ad ak-yini ansi d taddart-ik, i taddart-ik acu-t wedrum-ik, adrum-ik d acu. Ilaq ad beḥten, ad ḥewcen, bac kan ad ẓren ma yella d yiwen s wayes ara izux. Ad izux, bac kan ad sen-yini, walit-iyi-d a medden, nekk nnsibiw neɣ aḍeggal-iw d leflani. Axaṭer tura, mačči d nnesba, ur ṭṭalayen ara ɣer nnesba tura. Ih, tura ala, ṭṭalayen ar lǧib. Voilà. Ar lǧib. Zik ṭṭalayen medden ɣer nnesba, ṭṭalayen medden ɣer teqcict ma tmenna, ṭṭalayen medden ɣer teqcict ma tuɣ axxam, argaz n tfamilt, aqcic ad iṭṭal taqcict ma d yelli-s n tfamilt, ad xedmen akken ddunit-nsen. Mi tura xaṭi. Mačči wayagi ṭṭalayen tura. Akkagi. Nesḥassef. Voilà, ṭṭalayen, nesḥassef, oui. Nesḥassef aṭas, aṭas. Ilaq ad sen-nini imawlan ad ǧǧen arraw-nsen ad xtiren, ur ttekcamen ara iman-nsen, akkenni mkul yiwen ad yečč ayen i d-yeqḍa. Voilà, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Akka i s-qqareɣ i warraw-iw. Tanemmirt, tettɣezzi leɛmer-ik. Voilà, ḥazin xas ṣṣeḥḥa. Ruḥ zewǧet, win, awit-t-id. Nekkini xḍiɣ, nekk ddunit-iw sɛeddaɣ-tt. Tura ddunit-nwen, xedmet akken wen-ihwa. Akka, tanemmirt, tanemmirt-im. Voilà. U daɣenni ilaq imdanen ur xeddmen ara lferq. Ilaq imawlan-agi i yettagun yessi-tsen ad aɣent irgazen ur neɣri ara, ad rren imawlan-agi, ad rren iman-nsen deg umkan-nsen. Ad ḥesbeɣ iman-iw, argaz-nni ur neɣri ara, d netta i d mmi, atan ad iruḥ ad yexḍeb yiwet teɣra. Ouais. Akkagi kan. Ilaq cak yella ad yerr iman-is di la place-nni, c'est vrai? Anɛam, anɛam. Ilaq ad yerr iman-is. Voilà, même lxir. I wakken ad yerr iman-is di la place-is, ouais. Akka. Tanemmirt. Normalement, ṭṭalayen am d-nerr wigini. Normalement, mačči ṭṭalayen am d-nerr leḥwayeǧ-agi. Akka. Ṭṭalayen am d-nerr leḥwayeǧ-agi. Yeɣra yiwen, neɣ ur yesɛi ara yiwen, neɣ ixuṣṣ yiwen, neɣ, non, mačči wagi d zzwaǧ. Anɛam, zzwaǧ n tmeddit. Allah irbeḥ. Zzwaǧ n tmeddit ilaq-as aṭas, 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 aṭas n tedwilin, mačči yiwet, mačči snat, i wakken ad d-nessefhem i lɣaci d acu-t i zzwaǧ. Nekkni ɣur-neɣ zzwaǧ, ilaq ad telseḍ 50 n tqendyar, ad d-tesserseḍ 30 000 n lgaṭu, ad d-tawiḍ ad d-iǧǧi s 20 imelyunen, la salle ideg ad txedmeḍ tameɣra, ilaq ad ilin xedmen deg-s lǧiran. Tfehmeḍ-iyi-d? Ilaq ad tdekuriḍ akken ilaq. Ata. Bac kan ad dduɣ ass-agi, ad d-uɣaleɣ azekka. Ẓer taswiɛt-agi i d-neqqim akka tura. Wellah ar ifukk zzwaǧ. Anɛam. Ilaq ad s-neqqim i taluft-agi-nni, ad s-nɛiwed i tmetti s wadda. Ilaq di tejmaɛt ad sersen akk, normalement, di tmurt n Leqbayel, wigi-nni la yi-d-ireggmen ass kamel, mi tebda Sonia, ilaq ad brancin tilivizyu-nsen di taddart, di lqahwi. Anda llan yemɣaren, at ičumar, at cclaɣem, alamma d asawen, wid yesɛan cclaɣem-nsen am acciwen. D widak i ilaq ad slen i tedwilin-agi i wakken ad d-awḍen ar 2020. Xaṭer ɛla ḥsab ayen akka i ttwaliɣ, mazal-iten di lqern-nni i iɛeddan. Nniɣ-am, win kem-igergmen, ur mi-tessawḍeḍ ara, axaṭer tismin-i ttasment, theddreḍ la vérité. Yesselmek ala, nutni ur ttwalin ara akka. Ttwalin-tt kan am akken i ttɛicin nutni deg uxxam-nsen. Ouais, aṭas n medden ur nḥemmel ara ma asen-d-kkes yiwen n défaut. Ur ḥemmlen ara medden wa asen-d-kksen le défaut, yak le défaut-nsen toujours ad iɣum. Nessaram kan ad d-alin imdanen. Ttaɛraḍeɣ, ṣubbeɣ i wakken ad ten-id-jebdeɣ ɣer 2020. Dagi bɣiɣ kan ad d-awḍen Leqbayel ar 2020. Ulac nnif, ulac lḥerma, ulac tmesxir-agi-nni tagi d-ttmeslayen ass kamel, wigi d-yeslaqaben. Nnif. Ad d-awḍem ar Marikan ad twalim, llan kra n twaculin sɛan nnif ifen-aɣ, sɛan lḥerma ifen-aɣ, llant kra ar ass-a n wussan, nniɣ-t-id yumayna, nniɣ-t-id sgellin, mačči yumayna, ur sɛin trisiti, ur sɛin tilifun, ur sɛin tilivizyu, ur sɛin acemmek. Ayɣer? Xaṭer bɣan ad d-rebbin arraw-nsen akken bɣan nutni. Tura nekni, ma nebɣa ad nrebbi yessi-tneɣ am zik, ad neqqim kan di zik, ur tent-nettawi ar lakul, ur tent-nessekcam ad ɣrent, ur nxeddem acemmek. Mačči ad ruḥeɣ nekk ar Fransa, ad s-d-awiɣ lǧin icerreg si mkul lǧiha, imi telsa di Tizi Wezzu, ad ruḥeɣ ad s-d-rẓeɣ iḍarren-is, ad tt-id-jemɛeɣ s axxam. D kečč i t-id-yuɣen aserwal-agi. Acuɣer ay d-tiniḍ kemm d taqbaylit ur tettlusuḍ ara? Tfehmeḍ-iyi? Nekni ur neẓra ara, ar tura mazal ur neẓra ara d acu nebɣa. Wanwi i yettxelliṣen? Taqcict meskint. D ayagi. Tselleḍ-iyi-d a Nna Racida? Allo, allo? Sḥasfeɣ. Iruḥ usiwel-is, ssarameɣ ad d-ɛiwed asiwel. Aql-aɣ nettraǧu isawalen-nwen, am akkagi i d-nniɣ ass-agi-nni, d tiqcicin yeɣran i iḥemmlen arrac ur neɣri ara, imawlan-nsent ugin. D acu i d ssebba n wayagi, u d acu ara sen-nini i yimawlan-agi i wakken ad ten-id-yehdu Rebbi? Asiwel nniḍen ɣer Azul. Allo? Azul a Ɣanya. Allo. Azul fell-am. Azul a Sonia. Lɛeslama-inem, ansi d-tsawaleḍ? Deg Fransa. Lɛeslama-m, lɛeslama-m si Paris. Amek tettilim? Ça va. Ad isal fell-am lxir, akk-nneɣ. Aql-in tamuṭint tazuḥt s corona. Ccafuɛa-m, ccafuɛa-m. I teẓriḍ? Anɛam? Tenniḍ-iyi-d aql-ikem d tamuḍint s corona? Oui. Teẓriḍ d acu ara txedmeḍ, neɣ ala? Ur ẓriɣ ara, ruḥeɣ ɣer ṭṭbib, yenna-yi-d sukan Doliprane, teqqimeḍ deg uxxam. Ulac Doliprane, ilaq ad tesweḍ lqareṣ d waman, s waman yeḥman, ad tesseḍ ḥaca les tisanes ass kamel, les soupes kan, ḥaca ayen yeḥman, ayen yeḥman, ayen yeḥman, ayen yeḥman. Ayɣer ur ilaq ara ad teqqar taɣect-im? Xaṭer ma teqqar taɣect-im, ad am-iṣubb ɣer turin-im, ɣer les poumons, mbeɛd ma yaweḍ ɣer din, ulac acu tzemreḍ ad txedmeḍ. Ihi, ilaq-am daymen ad tessirideḍ, ad tcucufeḍ, akka? Ad tcucufeḍ s waman yeḥman, xaṭer lkuruna yekreh ayen yeḥman. Yekreh lḥamu. Akken i xeddmeɣ. Ad tcucufeḍ tout le temps. Lḥemdullah, lḥemdullah, kemmel kan akkagini. Ur cliɛ di Doliprane, Doliprane ma teswiḍ zzyada kan, meɛna ilaq-am ad tesseḍ lqareṣ, aman d lqareṣ. Ma tesɛiḍ jus, xdem-it di lmicro-ondes ad t-id-tesseḥmuḍ neɣ di tkasrut tesseḥmuḍ-t-id, sew jus yeḥman, sew aman yeḥman, kullec, akk wayen ad tesweḍ, sew-it yeḥma. Tfehmeḍ? Akkagi, ma tzemreḍ ad txedmeḍ winnat, ayaziḍ, ad s-txedmeḍ yakk leɛqaqer, ternuḍ aman n zzit uzemmur, mi yerkem sew kan aman-nni. Daɣenni, d ayen yelhan, xdem-d les bouillons, iskafen, ccerbat, akk ayen yeḥman. Les liquides, les liquides, les liquides, ur ilaq ara ad tiliḍ déshydratée. Wellah aql-in ḥaca s wacu tedduɣ. Akka, akka. Umbeɛd iṭelli ikemmel-iyi-d lḥebb, kul iffeɣ-iyi-d akkit ma teqqarem lḥebb ula d kenwi, tiḥebbuyin akkit. Tiḥebbuyin, ih. L'allergie. Yeffeɣ-iyi-d, lḥebb d l'allergie. Bṣaḥ lḥebb mačči n lkuruna. Na xaṭi, mačči. L'allergie, ih. Ṣafi 15 n yumayen, atan tura cwiya aql-i. Ccafu ɛinem. Tura yeqqim-iyi-d azuḥ kan tusut. Acḥal ay bɣiɣ ad kem-d-ṭṭfeɣ, ur zmireɣ ara. Ala, slama, ass-agi. Ncallah ad trebḥeḍ f usiwel-agi-nni n wass-agi, wa ad iruḥ lebla, ad teḥluḍ, ad tuɣaleḍ ar tudert-im. Ncallah, acḥal i as-qqareɣ bɣiɣ ad s-ketbeɣ i Sonia, ur ssineɣ ara ad ketbeɣ. Ssneɣ ad qriɣ, ma lekdeb ur ssineɣ ara. Mi theddreḍ f irgazen ay yeqran, ixeṭṭeb-iyi-d nekk yiwen yeqra. D ṭṭbib n Kanada, ṭṭbib n lmal, amek as-qqaren, vétérinaire. Vétérinaire, ih. Nekki lliɣ akken d tameẓyant, ruḥeɣ tameɣra, iwala-yi deg tmurt n Leqbayel deg Bgayet. Yenna-yas i yemma-s ad t-aɣeɣ, yeɛni nessen yemma-s akka, yenna d la famille n jeddi-nni. Tenna-yi-d, tenna-yas yemma, tenna-yas ay a nanna, ṭṭbib illi ur teqqar ara ad t-awiɣ ad t-ixdem ḥaca n taɣyult. Ad kem-iɛezz Rebbi. Mais jamais, tenna-yas netta ur teqqar ara netta yeqra, ad taɣ win iqran. Tugi. Umbeɛd? Acḥal itbeɛ, itbeɛ, ur tuɣ ara. Netta yenna-yas nekk bɣiɣ tin ur neqra. Nekk qriɣ, tameṭṭut wicqa ur teqra ara, gguman imawlan-iw. Nnan jamais. Akka, sɛan lḥeqq, xaṭer ayɣer tameṭṭut mačči d sselɛa. Kul ass neqqar-itt-id. Tugi, tenna-yas ala. Tenna-yas ad teǧǧeɣ lmektub-is, ad t-id-iger Rebbi. Subḥanu. Ad d-iger Rebbi lmektub-iw ɣer da Fransa. Bac kan ad teẓreḍ, Kanada, Fransa, kif kif irkelli, ur ilaq ara amdan ad yeqḍeɛ layas. Meɛna, d acu ad d-tiniḍ lukan d tameṭṭut yeɣran, argaz ur yeɣri ara? Ur ẓriɣ ara deg wayen, nekki ɛla ɣur-i kif kif. Ma la mḥemmalen, wicqa. D lemḥemmla. Nekki ma yella itkad-iyi-d ma tḥemmel-it, ɣas ur yeqra ara. Netta ad texdem lxedma, ad s-d-yefk Rebbi di zzher-is, netta ad yexdem lxedma mu yezmer, ad s-d-yefk Rebbi di taɣeḍ deg ifassen-is d acu umi yezmer. Ma zemren ad xedmen axxam s nniya, s lemḥibba, maɛlic, ɣas ur yeqra ara. Naɛam. Bṣaḥ, twalaḍ nekni ayen ur nesɛi ara di tmetti-nneɣ, ulac anda nexdem di leɛqed n zzwaǧ-nni mi ara ɛeqden. Ilaq ad xedmen belli ur ilaq ara ad nnaɣen axaṭer tif-it di leqraya, ur ilaq ara ad nnaɣen axaṭer ad tt-islaqab, ur ilaq ara tameṭṭut ad teslaqeb argaz-is, ifeq, nekk i k-yuɣen, kečč mačči d argaz, kečč akka, kečč akka. Ur ilaq ara argaz ad d-iṣubb tameṭṭut-is seg igenni wis sebɛa, xaṭer teɣra. Leqraya-nni ad tt-yerẓ s rregmat, lakked tyitwin, lakked umennuɣ ass kamel. Tfehmeḍ-iyi-d? Fehmeɣ, fehmeɣ. Nekk sɛiɣ weltma teqra, tegguma ad taɣ win ur neqra. D win ur neqra ara am nekki, xaṭi. Aha, axaṭer teẓra u tugad. Oui, teqra-k ugadeɣ. Kul yiwen amek. Tella, nebɣa neɣ nugi. Tin yeɣran, yuɣen win ur neɣra ara, xas tḥemmel-it iseggasen imezwura, yiwwas ad teɛyu. Ayɣer? Xaṭer ur ttemsefhamen ara, mačči yiwet lɛeqliya, mačči yiwen uswir. C'est pas le même niveau. Ma d-nini niveau, mačči niveau n leqraya, niveau n tmussni, niveau n lefhama. Ticki yella wugur dagi, dinna ara yilin wuguren. Amek i nezmer ad nexdem bac kan ad nesseqneɛ imawlan ad qeblen argaz ur neɣri ara ad yaɣ yelli-tsen? Tura llan imawlan qeblen, llan xaṭi. Nekki sɛiɣ yelli-s n xalti, nettat d taṭbibt, argaz-is ur yeqra ara, ixeddem deg la supérette. Qeblen. Mas argaz d argaz. Mi temsiqbalemt, tɛeyyen-as kullec abrid amezwaru. Semḥ-iyi, semḥ-iyi. Ixeddem di supérette neɣ ines supérette? Ixeddem, la supérette d aglas. Ines, donc ur yeqqar ara ixeddem, ines. Donc yesɛa cci, wala ur t-walan ara netta d argaz ur yesɛi ara niveau. Walan-t yesɛa supérette. Yesɛa supérette, mais mačči waḥid waytma-s. Yettusemma sɛan cci. Yesɛa cci. D bab n lmelk. Yesɛa wagi, ines, netta d waytma-s, d baba-s, akkit, nettat d taṭbibt. Attan txeddem deg sbiṭar, txeddem deg ssanṭer, txeddem. Nniɣ-as, nekk nniɣ-as, i wacu acḥal txedmeḍ di ṭṭebbat ur tuɣeḍ ara ṭṭbib, i wacu? Ay teqqar-iyi-d nekk ẓriɣ ṭṭebbat amek i ttɛicen, ẓriɣ ṭṭebbat d acu xeddmen deg berra, ad aɣeɣ wayi ɣas mačči d ṭṭbib, nekk ḥemmleɣ-t, d waya ad aɣeɣ. Atan ṣafi aseggas. Ṣafi aseggas tura d yid-s, atan zdat-s taqriban taru. Nettat d taṭbibt généraliste, nettat n sbiṭar ḥeqqa, nettat atan Ay, nettat ur sɛin ara uguren imawlan, axaṭer ticki imawlan ugin, ur qebblen ara, dinna d tawaɣit. U tagi mi teqbel tenna-yam-d ẓriɣ ṭṭebba d acu xeddmen, xaṭer llan wid ixeddmen les gardes, llan wid i yettnusun berra yexxamen-nsen, supérette ɣef 6 n tmeddit ad teɣleq, teẓra anda ad d-yennejmaɛ tameddit. Tilawin, généralement di tmurt-nneɣ, qlilit tidak i ixeddmen deg yiḍ, tidak i yetteffɣen neɣ ttnusunt di berra, kul yiwet amek lɛeqliya-s. Umbeɛd, mi ara tezweǧ tmeṭṭut ad tesɛu dderya daɣen ad tessenqes di lewqat n lxedma-ines, mačči am tmurt lakked tmura n lberrani, yemxalaf wayagi. U dɣa qqareɣ-d d akkenni tilawin i iḥemmlen irgazen ur neɣri ara, daymen yella wayen ad t-id-ijebden ɣer ɣur-sen. Ass n fara iruḥ annect-nni ad t-id-ijebden, ass-nni ad yebdu umennuɣ. Mbeɛd ad t-id-iḍegger, ur tettaf ara sani ad tuɣal, xaṭer baba-s akked yemma-s ugin zzwaǧ-nni. Tura nekkni d acu i nebɣa ad nexdem? Nebɣa ad neɛreḍ ad nessiweḍ tiɣri i yimawlan, i wakken ur smuqulen ara tadrimt, ur smuqulen ara ssɛaya, ur smuqulen ara ayen nniḍen, ad muqlen kan lehna n yelli-tsen. D ṣṣeḥ, d lehna kan, d lehna i d kullec. Ma la tesɛuḍ ssɛaya, ad tesɛuḍ kullec, ad tesɛuḍ agla, mi ulaḥ d lehna, kullec d amennuɣ, kullec d leɛyaḍ, ur t-teẓẓareḍ ara. Anɛam. Nekki je préfère, aql-i zewǧeɣ daɣ Fransa, uɣeɣ yiwen d mmi-s n ɛemmi-s n yemma. Ur nemyussan ara. Tulla-yi-d kan la vacance akka, ma d yiwen iwella ad yeẓra, yenna-yas yemma-s, ma txeṭbeḍ, yeẓra yeqqim ccher la vacance, yenna-d ih. Iɛawed iwella ass-nni nxemmem la fiançailles akk, zewǧeɣ ṣafi tura 25 sna mi zewǧeɣ d yid-s. Ah, ibarek. Aql-i da ur sɛiɣ ara, yeɛni, problème-nni. Lakin netta d axeddam normal, nekk saɛat xedmeɣ, saɛat ur sɛiɣ arraw-iw, aql-i ur xeddmeɣ ara, aql-i deg uxxam, d warraw-iw, ttxiṭeɣ akka cwiya tamacint. Nniɣ-d a xuya ad ɛiceɣ lɛic n lehna, ur ḥwajeɣ ara, yeɛni, mačči riche, niɣ ur ḥwajeɣ ara ad sɛuɣ agla, ad sɛuɣ kullec, ad sɛuɣ ṭunubil, ad yesɛu lwezna, ad yesɛu, ur d-ikeččem ara axxam, ur d-ikeččem ara yisewd sseɛd-iw deg uxxam, ur ḥwajeɣ ara ad d-ikcem ad d-yawi tabagit, nekk ad xedmeɣ, ad ruḥeɣ cerbat, nečč lwaḥi s taḍsa, xir ma yewwi-yi-d waydi. Nɛac normal. Ur nella d les pauvres, ur nella d les riches. Ntxelleṣ lwayi-nneɣ, ntɛac, ttɛiceɣ arraw-iw, ana nqerra. Ur d-ufiɣ ara, yeɛni, ur qriɣ ara, ur qriɣ ara, usiɣ-d dayen awal n tefransist. Ala, mačči tilawin, nniɣ-d mačči kif kif. Tameṭṭut d nettat i d lsas n ddunit. Ɛni teɣra Ḥewwa? Lukan mačči d Ḥewwa ur nettili ara dagi. Aṭas n wid i d-yeqqaren d Adem, ulac acu yexdem Adem. Nekkini lukan ad bduɣ lehdur ur susumeɣ ara, bɣiɣ ad ffɣeɣ i ubrid ass-agi, win ad asentel nniḍen. Tilawin ur neɣri ara, ssufɣent-d irgazen tilawin yeɣran i yeṭṭfen akk timura. Tfehmeḍ? Ayɣer? Xaṭer tameṭṭut mačči am urgaz i tettxemmim. Tameṭṭut tettxemmim i uzekka, tettxemmim i leɛquba. Argaz, d acu yesɛa urgaz? Ad yeffeɣ, ad iruḥ, ad yexdem, ad d-yawi idrimen, ad yuɣal s axxam. Stop et fin. Ad s-teǧǧeḍ arraw-is, ad ten-irebbi, ad ten-iceggeɛ s upijama ar lakul. Tfehmeḍ-iyi-d? Wellah, d ṣṣeḥ, nekkini argaz-iw ur yettɛawan ara deg uxxam. Wala ussan-ayi helkeɣ, ussan-ayi helkeɣ, netta ad iruḥ ad igen. Neǧǧa ad ruḥeɣ, sɛiɣ aqcic-iw yesɛa 7 snin, ad ruḥeɣ ad t-afeɣ, ufiɣ-t igen deg salle à manger f ufuṭay, netta ufiɣ-t ikcem deg umeṭreḥ, iɣeṭṭel akk wat igen. Akka, ma teǧǧeḍ arrac ɣer ibabaten-nsen, ad twaliḍ amek ad ten-id-tafeḍ mbeɛd. Tameṭṭut ur teɣri ara, nekkini xali, ad t-id-iniɣ, ur skiddibeɣ, ur ttsetḥiɣ, ur rien. Xali yesɛa doctorat deg les mathématiques, di tusnakt. Ad fell-as yeɛfu Rebbi. Asfi yezweǧ, yeɣra di Lalman, yeɣra di la Suisse, yeɣra timura n ddunit yakk ikcem-itent. Asfi iruḥ ad yezweǧ, d setta ad terḥem Rebbi, i s-d-iwwi tameṭṭut. Ok, si Larebɛa At Yiraten. Awal ur tessin ara, ur tekcim ara yakk ar lakul. Netta yeɣra. D acu i yexdem? Yewwi-yas-d iselmaden s axxam. Axaṭer zik-nni taqcict ur teqqar ara, tilawin zik ur qqarent ara, d lɛib. Ur qqarent ara. D lɛib. D acu yexdem? Yewwi-d les professeurs, ccyux ara yesseɣren tameṭṭut-is deg uxxam. Tameṭṭut-agi tuɣal, xas ur teɣra ara, tuɣal teɣra, tṛebba-d ula d nettat irgazen, tilawin, ɣran akk akken ma llan, ṭṭfen yakk imukan. Ayɣer? Axaṭer teẓra d acu i txeddem. Meɛna, ticki argaz ur yeɣra ara, ur tezmir ara tmeṭṭut-is ad tesɣer. Ma tenna-yas tmeṭṭut-is, ruḥ ad teɣreḍ, ad s-yini ayɣer? Ɛni ur m-ɛǧibeɣ ara akka? D acu ara ɣreɣ, d acu ara xedmeɣ yes? Wid yeɣran d acu xedmen s leqraya? Argaz, jamais, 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 leɛmer ad yeḥmed Rebbi, neɣ ad yefreḥ, neɣ ad s-yini xertum tameṭṭut-agi i d-yennan awal, tettxemmim fell-i, tenna-yi-d akkagi axaṭer tḥemmel-iyi. Ma yella tameṭṭut tenna-yas i urgaz, ruḥ ad txedmeḍ stage, neɣ ruḥ ad txedmeḍ kra, d acu ay ixuṣṣen? As-yexdem 50000 n leḥsabat. D ṣṣeḥ. Nekk usiɣ-d uma ur qqareɣ ara, ur ssineɣ ara tafransist awal, ur ssineɣ ara. Usiɣ-d d ay gra-yiɣ lakul akka, iniɣ d acu kan ad ssneɣ akka cwiya lefransi. Ad ssneɣ d les prix akka, nekkni daɣen nella deg tmurt n Leqbayel i nezdeɣ, ur nesɛi ara lakul zdat-neɣ. Axxam n ɛemmi mi lliɣ nekki d gma, yenna-yas baba, ad t-yerḥem Rebbi, tɛac deg Fransa. Acu tuxeṣṣar? Nnan-as nekkni ad k-neṭṭef yiwen kan. Umbeɛd nnan-as imala taɣeḍ aman yiwen yiwen, ad nceyyeɛ aqcic. Taqcict ad teqqim deg uxxam, ceyyɛen aqcic-nni yeqra alammi d ayen d 12 n sna yeǧǧa-tt. Iwella, nniɣ-as lukan meqqar d nekki lukan qriɣ. Anɛam. Kemm i d-yernan asiwel nniḍen? Xaṭi. Ula d nekk mačči d nekkini, wehmeɣ ansi d-yekcem. Mačči d nekki, aql-i heddreɣ akken s yis. Aql-i theddreḍ, ata yekcem-d yiwen nniḍen, isem-is Naṣer Saɛdani. Ur ɛlimeɣ ara. Tessneḍ-t? Nekkni nesɛa Saɛdani, mi ur ssineɣ ara Naṣer. Wagi Naṣer Saɛdani, yekcem-d ar lgrup, ur ẓriɣ ansi d-yekcem. Ur ɛlimeɣ ara, ur ssineɣ ara. Alu? Ur ẓriɣ ara, ahat d avirus. Ihi, ma rakruciɣ ad am-d-ɛiwdeɣ nekkini asiwel. Xaṭer ur ẓriɣ ara ansi d-yekcem wagi neɣ anya, tura d-uɣaleɣ ɣer ɣur-m. Cfu kan ar awal-im. Tanemmirt, anda yella lgrup-agi, ad tessufeɣ, ad ffɣeɣ nekk. Join call, mačči d nekkini i t-id-ixedmen. Ay, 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 ur ẓriɣ ara ansi d-yekcem urgaz-agi. People, nekkini acu zemreɣ ad xedmeɣ? Zemreɣ kan ad xedmeɣ live group, live chat. Axaṭer, twalam, les virus amek i d-keččmen, ur ẓriɣ ara. Aql-i ffɣeɣ syagi. Tura nuɣal ɣer weltma-tneɣ Ɣaniya anda tella, tt-id-nuɣal. D nekk ad s-iɛiwden asiwel, ok? Ad s-d-tsellem ad yessuni srid i wakken ad tkemmel. Twalam tabɣest i tesɛa weltma-tneɣ-agi, ad as-iniɣ hatan lḥeqq-im sɣur-i, d yiwet n tmeṭṭut yesɛan aṭṭan n lkuruna, ur ken-ɛniɣ, ssarameɣ-as ad teḥlu, ncallah ad tt-yeffeɣ, ur as-d-yeǧǧ ḥaca de mauvais, mi k-neqqar, am aḍu, akkagi, ad yuɣal d aktay kan, mauvais souvenir, am akken i neqqar. Tagi d yiwet n tmeṭṭut yesɛan lkuraǧ, yesɛan tabɣest, d amedya, c'est un exemple i wigi i la lkuruna, atan qrib ad nɣen iman-nsen s tugdi kan, mebla acemma-k. Ihi, dɛut yid-i yirkelli weltma-tneɣ Ɣaniya, i wakken ad teḥlu, ncallah. Ɣaniya, aql-aɣ nuɣal-d. Aql-iyi-n. Anɛam. Tanemmirt-im ihi, semḥeɣ, ur ẓriɣ ansi d-yekcem uvirus-agi-nni. Ini-d, nniɣ-am-d cfu ɣef wawal-im, i wakken ad nkemmel ameslay. Nniɣ-am-d nekkini, nniɣ-am-d mi d-usiɣ da ur qqareɣ ara, ruḥeɣ ɣer likul n tefransist, qriɣ cwiya. Am d-iniɣ, ḥemmlen-iyi akk deg uxxam-iw, tamɣart-iw, ilusan-iw akk ḥemmlen-iyi. Qqimeɣ acḥal ur qqimeɣ, ur sɛiɣ ara dderya, sɛiɣ-d dderya, la nqerra, sɛiɣ taqcict-iw 14 n sna. Attan d le premier deg l'école. Ah, ibarek. Ssneɣ teqqar ɣas nekk ur qriɣ ara, xemmeɣ axxam, xemmeɣ ayen ifu ad xedmeɣ, xedmeɣ-t. Ur sɛiɣ ara igur lwaḥid tidak-nni qqran, ur ẓriɣ ara d acu n wacu iɛeddan, nniɣ n wacu xemmeɣ axxam-iw akken iwala, rebbiɣ dderya-w akken iwala. Anɛam. Akka, nekkni nettwali tilawin ticki ur ɣrint ara, mi ara d-arwent, ḥemmlent yessi-tsent, ladɣa tiqcicin, ad xedment ayen ur xdiment ara nitenti. D ṣṣeḥ. Ad tent-ǧǧen ad xedment yakk ayen swayes i ttwaḥerment. Meɛna ibabaten ala. Bṣeḥ akka i s-qqareɣ, qqareɣ-as surtout leqraya, s-qqareɣ nekk ar ẓriɣ lukan qriɣ, ad bɣuɣ ad ketbeɣ lḥaǧa, ad sgumiɣ ad ketbeɣ. Lamma tura ḥufeɣ atan d yelli i d-ikettben, atan xemmem-iyi-d akka, xemmem-iyi-d akka. Qqareɣ-as surtout leqraya-nkent, ɣas ad zzenzeɣ wissen d acu i yellan akka fell-i, bac ad tkecmemt leqraya-nkent. Anɛam. Leqraya kan telha. Telha, lɛali leqraya, mačči diri-tt. Mais nekkni ur neqqar ara, Allah ɣaleb. Ur ilaq ara tameṭṭut yeɣran ad tessemɣar iman-is. Ilaq amdan yeɣran ad yeqqim di lqaɛa kan. Ur ilaq ara ad taweḍ ad teṭṭef igenni. Akka. Tanemmirt tameqqrant ɣef usiwel-inem a Ɣanya. Ṣaḥḥit imala. Ṣaḥḥit imi telliḍ yid-neɣ. Hatan, akkagi ara d-tessawaleḍ, nekkini ssarameɣ-am ad teḥluḍ, u ncallah tikkelt nniḍen ma d-tessiwleḍ ad d-tiniḍ dayen, iruḥ waḍu-nni, ulac acu d-yeqqimen, meɛna ilaq ad taɣeḍ awal. Nniɣ-am-d lqars yeḥman, yeḥma. Ma tebɣiḍ ad tesweḍ aman, swi-ten ḥman. Ma yella ur m-d-ɛǧiben ara waman-nni akkenni weḥd-sen, xdem-asen snat tmeqwa n lqaṛes neɣ aman n zzheṛ neɣ ẓriɣ d acu tebɣiḍ. Akkagi ad tesweḍ, sew kan ayen yeḥman. Ama d la tisane, ama d latay, ama akkagi le corps-inem neɣ tafekka-inem ilaq ad teqqim daymen teḥma. Akkagi ad teḥluḍ ncallah. Ncallah. Ruḥ di lehna. Ruḥ di lehna. Ula tekkseḍ-aneɣ ɣef wulawen-nneɣ, ula ass-a deg ussan-a, waḥed tura kan cehṛayen ayi mi kem-d-ufiɣ. Lɛeslama-inem, u ncallah ad tuɣaleḍ d timezgiwt dagini. Kul ass. Ncallah, ɛeǧbent-iyi ddwilin-im, wala llant leḥwayeǧ ur tent-nessin ara, nessen-tent yes-m. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Wala llant leḥwayeǧ ma nessen-tent, ma nesla-yasent, nesla-tent yes-m. Tesɛaniḍ-aneɣ-d iberdan n lɛali, ad kem-iḥrez Rebbi, ad kem-imneɛ Rebbi s kemm s warraw-im. Akkit deg wayen yellan diri-t. S teɣzi leɛmer-im aǧmaɛin irkel. Ɛlikum sslama. Ruḥ di sslama Rebbi, ar tufat. Ihi, aṭas i d-yessawlen, ur ẓriɣ ara umi ara ɛiwdeɣ asiwel nekkini. Atan usiweḍ yella, win i d-yewwḍen d amezwaru d winna. Atan d acu? Izwar s acu nniɣ, dɣa i yi-d-iɛawden. Ihi, am akken i d-nniɣ, ilaq imawlan ad ǧǧen arraw-nsen ad xtiren. Qqareɣ-t-id yal tikkelt, tayri ur tesɛi ara tilisa. Tayri ur tesɛi ara wagi d dduktur, wagi d amaṣut. Tayri ur tesɛi ara wagi d aqbayli, wagi d aɛrab. Tayri ur tessin ara wagi d uwday, wagi d ineslem. Tayri ur tessin ara wagi d aderɣal, wagi d aɛeẓẓug. Tayri ur tesɛi ara wagi d acebḥan, wagi d aberkan. Tayri isem-is tayri. Akka. Mi ara myezwaǧen sin myeḥmalen, ttemyezwaǧen i wakken ad gen axxam, i wakken ad bnun tisutiwin, i wakken ad bnun timetti. Ok? Les diplômes-nsen ur ten-id-ttrusun ara ɣef ṭṭabla i wakken ad fḍren neɣ ad ččen imensi-s. Igerdasen, les diplômes, ttwaxedmen i wakken ad ten-nɛelleq di lḥiḍ, ladɣa di tmurt n Lezzayer. Ulac wi d-yewwin diplôme yexdem-is. Tezmer ad taɣ ṭṭbib, ad s-yesserwu lemrar, am akken i tezmer ad taɣ yiwen ur yeɣri ara, ad tt-yessers ɣef uqerruy-is. Tezmer ad taɣ yiwen yeččur d idrimen, idrimen ad t-yeččen, am akken i d-neqqar nekkni, am akken i tezmer ad taɣ yiwen ur yesɛi ara, ad telhu yid-s. Win yesɛan idrimen, idrimen-is ad ten-iṣerref ɣef les bars, ad ten-iṣerref ɣef tlawin nniḍen, ur d-yettnejmaɛ ara s axxam. Ma tessiwel anda telliḍ, ad s-yini aql-i ad jemɛeɣ idrimen. Netta tawi-d kan ad tt-yaččar d ddheb sigi alamma seg uqerru ar iḍarren. Wellah ma teẓra d acu i ixeddem. Neɣ ad taɣ win ur nesɛi acemma, ma tessers aqerruy-is ɣef tsumta, ad teṭṭes akken i s-yehwa. Tertaḥ neɣ tennefsusi tnefsit-is d tafessast. D acu ara textirem i warraw-nwen? Yessi-tkent. Xaṭer argaz ur ttaɣen ara awal, tikwal xeddmen ṛṛay iqerra-nsen. Ad textirem argaz n tmeddit. Anwi d argaz n tmeddit? Mačči d win ad d-yettaččaren iḍellaɛen. Kulci ikeffu di ddunit-agi. Kullec yettfaka. Tezmer ad taɣ yesɛa, ad yuɣal ur yesɛi ara. Tezmer ad taɣ yiwen ulac acu yesɛa. S tayri-nni-nsen, s lefhama-nni-nsen, ad uɣalen sɛan. Ma yella Rebbi yessemlal tameṭṭut yeɣran d urgaz ur neɣri ara, yeẓra acuɣer i ten-yessemlal, yeẓra ayɣer i ten-id-iceggeɛ deg ubrid-nni. Akka? D ayagi i d-neqqar yal tikkelt. Imawlan-agi-nni i yellan ttwalin-iyi-d di rebɛa tɣemmar n tmurt n Leqbayel, ur d-qqareɣ ara tɣemmar n ddunit. Ad ttmeslayeɣ i widak i ijemɛen iman-nsen di tudrin. Wa s-qqaren Sonia attan di Marikan, ad d-lhu kan tɣeṭṭen-is dihin, ad d-rebbi kan arraw-is iɛumm-as, nekkni nessen amek ara nrebbi arraw-nneɣ. Umbeɛd, asmi ara terwel yelli-k, ad k-d-tecc tacmat, ad fell-ak medden di taddart, ad s-tiniḍ yelli tewwi-d lɛar. Efk-as yelli-k-nni i urgaz-nni tebɣa, i win akken tḥemmel. Kečč ad trebḥeḍ, nettat ad terbeḥ. Plutôt nettat ad terbeḥ, kečč ad tferḥeḍ. Akka? Hatan wagi d yiwen nniḍen. Ad nɛeddi ɣer yiwen usiwel nniḍen. Azul, azul a Naṣer. Allô. Azul fell-ak. Azul a Sonia, amek i tettiliḍ? Labas, i keččini, swal fell-ak. Ça va, ça va, lḥemdullah, axi ɣbaya, daqs-nneɣ. Allô. Seqsi Facebook. D kečč i la d-yettṣunin, imi d-qqareḍ allô. Ad sexsiɣ. Allô. Aql-i da. Ay tselleḍ? Tura selleɣ-ak-d, ha-t-an ihi. Xaṭer ay tkupi uguren-agi n l'internet ussan-agi ur ẓriɣ ara, mais bon. Ula di Kanada tgezzmen. La gezzmen, aha kan, ttɛassan kul ass, yal ass. Nɛam. Tanemmirt. Ur kem-yuɣ wara, amek kulli? Swal fell-ak i keččini, i kenwi dinna yakk. Wallah, ddeqs-nneɣ aql-aɣ liḥala toujours akkenni, mais aql-aɣ s ttawil kan daya. Tanemmirt, tanemmirt. Ihi, ass-agi ad nettmeslay i yimawlan i yesɛan yessi-sen ɣrant, ugin ad t-ǧǧen ad aɣent irgazen ur neɣri ara. D asujet lɛali a Sonia, comme toujours, vraiment sḥassfeɣ aṭas aṭas, imi toujours yetteqqed wugur sɣur imawlan. Xaṭer tamusni telha mliḥ, surtout i teqcict, surtout deg tmurt, taqcict ma tɣar telha, ad tɛawen iman-is déjà, u tɛawen axxam-nsen, u tɛawen après ddunit ad tedda ad texdem tudert-is umbeɛd. Tura, imawlan-agi, ad uɣaleɣ s asujet-agi i d-tewwiḍ ass-agi, ɣef teqcict iɣran, ugin ad tt-fken i win ur yesɛin ara niveau, c'est ça? Akka. Tura, ma nuɣal ɣef tin ṣṣeḥ, leqraya sufella i terna a weltma Sonia. Akka. Qqaren Leqbayel zik, win ifehmen ur yettak win yeɣran. Tanemmirt. Ad tafeḍ, yesselmed. Ad tafeḍ argaz ur yeɣri ara, mi tesɣer ddunit, yefhem, yettṛebba, d argaz n tmeddit. Akka. Winna ad yexdem yis axxam, ur ikemmel yid-s. D ḥaǧa yelhan, ur ilaq ara ad nessous-estime akka i d-nniɣ seg-nni-na, ma yella ixeddem, c'est un agent d'entretien, neɣ ixeddem c'est un maçon, neɣ akkagi, les métiers-agi nniḍen, ur ḥwaǧen ara aṭas les qualifications. Teẓriḍ, lukan i yelli dagi di Marikan neɣ di Lkanada, ixeddem agent d'entretien neɣ agent de maintenance, wi t-yecban. Dagi-ni, dagi nettru akken ad nexdem akkenni, ulac ɣer uqerru. Ula dagi, win i ixeddmen meskin lxedma-agi, l'entretien, qqaren-as c'est l'ingénieur de la propreté i sen-ssawalen. Anɛam. Wallah, dagi, yernu d nutni i yettwaxlaṣen mliḥ. Axaṭer sɛan lqima, sɛan azal di tmetti. Exactement. Tḥassfeɣ aṭas, mazal lɛeqliyat n tmurt ttwalin ssɛaya, xaṭer lmatériel-agi mmehwayen, yessexṣar aṭas, aṭas tudert n yimdanen. Uɣalen ṭṭafaren aṭas ssɛaya, ttettun leḥwayeǧ nniḍen. Yezmer ad tili teqcict meskint teɣra tgerrez, ad tecken yiwen yesɛa ttawil, mais ur yesɛi ara niveau. Lḥaǧa iṣeɛben aṭas, aṭas, xaṭer ur ttemsefhamen ara f xilla n tɣawsiwin, même si yesɛa ssɛaya, mais yella wacu i ixuṣṣ daɣen. Wagi d'un côté, mais nekkini, amek tettwaliḍ? Ur tuɣal ara kan ar niveau n leqraya. Leqraya tettkemmil, telha. Mais Tuɣal ar umdan-nni, ar ttrebga-s netta, ar les principes i yesɛa, u ma yella ixeddem d argaz n tmeddit, ulac deg-s ma yella tuɣ-it. Anɛam. Au contraire, wa ad ikompliti wayeḍ. Xaṭer nettat teɣra, tesɛa niveau, Allah ibarek, ad txeddem, ad tesɛu igerdan, ad ten-tṛebbi, teẓra amek ad sen-temḥu akk ddunit, netta d argaz n tmeddit, ad s-d-yawi lqut-is, u ad iḥrez axxam-is. D ṣṣeḥ. Teẓriḍ, imi keččini d yiwen n umejjay n tnefsit, bɣiɣ ad yi-d-tefkeḍ tamuɣli-inek. Akkagini, ayɣer imawlan ḥeqren irgazen ur neɣri ara? Ma hwa ya Nna Sonia, ayɣer? Ad nuɣal toujours ar ugur n la société neɣ tmetti en général, parce que yeqqim toujours ttwalin win ur yeɣrin ara, ar ɣur-sen ur yessin ara. Ar ɣur-sen amdan-agi ur yesɛan ara niveau neɣ ur yeɣri ara, ur yeẓri amek ara yelḥu ddunit-is, ur yessin ara, ur yessin ara ad yekteb, ur yessin ara ad iɣer, yettwali-asen Rebbi ccɣel, alors là, ma yella ur yesɛi ara ssɛaya. Ccɣel meskin teqfel akk fell-as. S tidet, s tidet. Xaṭer aṭas n twaculin d tiṭemmaɛin, am akken neqqar. Amer d lebɣi live n wass-agi, ad s-d-slen di mkul amkan, tilawin irkelli i iḥemmlen, neɣ tiqcicin tilmeẓyin i iḥemmlen irgazen ur neɣri ara, ugin imawlan-nsent, ad serrḥent à fond tadwilt-agi n wass-agi, akken ad tebbeɛzeq, ad d-slen imawlan-nsen, lejdud-nsen. Tzemreḍ ad yi-d-tiniḍ d acu i yettaǧǧan argaz ur neɣri ara iḥeqqer tameṭṭut-is ticki i tesɛa aswir teɣleb-it? Justement, tagi d aseqsi lɛali, xemmeɣ fell-as, am akken i m-tsemḥaseɣ akkagini, xaṭer ilaq, ce qu'on appelle, ilaq ad tili une base gar-asen. Tura ma yella, c'est un mariage, akken qqaren arrangé. Atan iban, dès le début, ur yebni ara ɣef ṣṣeḥ. Tura tella yiwet lḥaǧa nniḍen. Tella leqraya, acu yebɣa ad d-yini, acu yebɣa ad d-yini mariage arrangé? Ad k-d-qqareɣ, mi ara teqqar di lycée, ad tt-yettɛassa, melmi ad d-tas, ad s-issu ddunit yerkul d ijeǧǧigen, ad s-d-iṣubb itran seg yigenni, ad ten-id-isers deg rebbi-s, mi tt-iṭṭef yeɣli ɣef sseɛd-is. Tura, justement, nniɣ-am-t-id, donc mačči mariage arrangé dagini. Non, mi d-hedreɣ ɣef le mariage arrangé, ça veut dire ma yella d imawlan-is ara tt-yefken i wigad bɣan nitni. Aha, nekni ad nettmeslay ɣef tlawin-agi yeɣran, yettaɣen irgazen ur ɣrin ara. Tura ma yella tessen-it, telḥa yid-s, tessen lɛeqliya-s, twala yeffeɣ fell-as. Dès le début, teẓra amek i msefhamen, ulac deg-s ma yella tuɣ-it. Au contraire, mačči question. Tuɣ-it, umbeɛd idewwer-d ɣef jeddi-s. Ssneɣ yiwet, yewwet-itt ar ṭṭaq, ar ass-agi-nni mazal ccama da. Ar ass-agi mazal ccama, yessexṣer-as udem-is. Nettat teɣra, netta ur yeɣra ara. Je comprends, Sonia. Llan akkagini, aṭas les cas i d-nemlal akkagini. Xaṭer tella yiwet lḥaǧa. Xaṭer après le mariage, mi ara tɛiceḍ akked umdan deg yiwen wexxam tous les jours, dinna ara d-iban ṣṣeḥ. Naɛam. Tella yiwet lḥaǧa. Tura xaṭer ma yella tameṭṭut-agi teɣra, tefhem, Allah ibarek, terna tessaɛef argaz-is, tɛawen-it. Xaṭer llan des moments, ce qu'on appelle, akken qqaren Iṛumyen-agi, pour le meilleur et pour le pire. Pour le pire, akka. Xaṭer nekkni ma nexdem ddunit, c'est pas toujours pour le meilleur. Aṭas i d-yeqqaren la vie d'un couple d ijeǧǧigen yal ass. Ala. Netta xaṭi. Même dagi, nettafeḍ chaque jour, c'est des hauts et des bas. Akka. Parce que tella une chose, daxel la vie de couple, bac ad yili solide le couple-nsen, wa ad ikemmel ar zdat, ilaq yiwen deg-sen ad yettsaɛaf wayeḍ. Anɛam. Wa ad yawi wayeḍ, wagi. On appelle des concessions. Parce que, awa tenna-tt-id Segrina ɣef leḥmala-agi-nni, à mon avis, leḥmala ttwaliɣ, c'est après le mariage, dans des moments difficiles. D winna, di ddiq i d-yettban urfiq, mačči ɛac argaz. Teẓriḍ, zzwaǧ-agi-nni. Ma yella yiwet tuɣ argaz ur yeɣri ara. Teqbel. Umbeɛd, après le mariage, ɛacen des moments difficiles. Après, teffeɣ-as-d akken nniḍen, dinna mačči ḥaǧa yelhan i texdem. Akka, xaṭer kul yiwen yetteffer leɛyub-is uqbel zzwaǧ. Ami i d-neqqar, après, membeɛd i d-ttbanen leɛyub. Nettmeslay-d ɣef wayagi-nni yal tikkelt. Meɛna argaz akked tmeṭṭut, imi ara ttnaɣen, ddunit-nsen d amrar, am lxiḍ. Ma d-yejbed yiwen, wayeḍ ilaq ad s-iserreḥ. Mi d-yejbed wihin, wayeḍ ad s-iserreḥ. Xaṭer lukan ad jebden di sin, ad yeqqers umrar-nni. Lxiḍ-nni ad icerreg, umbeɛd din ad bdun wuguren. Zemreɣ ad m-fkeɣ amedya ɣef wigad ssneɣ-ten akkagi cfiɣ, llan ɣran i sin, zwaǧen par amour zeɛma. Après mariage, quelques mois, mséparin. D acu ara tfehmeḍ kan? Ad d-tiniḍ ur ɣrin ara, ɣran i sin. Ad d-tiniḍ ur mḥemmalen ara, ur mḥemmalen i sin. Ad d-tiniḍ ur myussanen ara, myussanen i sin. Ayɣer? Parce que imi bdan ad ttɛicin ensemble pour le meilleur et pour le pire, dinna bdan ad ttdécouvrin la vraie vie. La réalité de la vie de couple, finalement, c'est quoi? Xaṭer balak avant, yettwali-ten Rebbi, di berra kan. Ala, avant, ttruḥun setten pizza, ttektilin iberdan, tfehmeḍ-iyi-d, ḥemmleɣ-kem, tḥemmleḍ-iyi, kul yiwen ad d-yawi la pression deg uxxam-is, ad tt-ifreɣ dinna, ad tt-id-yesmir i wayeḍ. Umbeɛd argaz-nni ad iɣiḍ tameṭṭut, tameṭṭut-nni ad tiɣiḍ wergaz, tfehmeḍ-iyi-d. Amek ad ttemɣaḍen, umbeɛd ad ttḥellilen, wa ad tsuturen Rebbi, ad dɛun Rebbi deg leɛnaya-k, semlil-iyi yid-s, ḥareɣ melmi ad nemlil deg yiwen uxxam, ḥareɣ, umbeɛd asmi mlilen deg yiwen uxxam, uguren-nni teǧǧa deg uxxam-is nettat, d wid yeǧǧa netta deg uxxam imawlan-is, ara d-imlilen di lkupel-nni-nsen. Yella wannect-agi, weltma Sonia, daɣen ma hwayam, amek i ttwaliɣ nekkini, yella ugur nniḍen yettekka-d. Deg wacu? Yettekka-d si l'entourage n couple-agi-nni. Xaṭer tella une chose, tella ce qu'on appelle l'influence. Par exemple, tura, xas nutni msefhamen, nettat teɣra, netta ur yeɣri ara, mzewwaǧen et tout. Après le mariage, quelques années après, yezmer lḥal l'entourage n yiwen deg-sen, surtout généralement le côté n tmeṭṭut, ad tinfluencer tameṭṭut-nni. Ayɣer? Parce que ad bdun ad s-qqaren, kemmini i ixeddmen, kemmini i yeɣran, kemmini i d-yettawin akka, netta acu yexdem. Après, ça se peut ad tinfluencer ma yella psychologiquement ur teǧhid ara tmeṭṭut-agi. Eh ben, ad ak-d-ḥkuɣ tagi yiwet teḥkayt gar tacciwin, mačči aṭas ayagi-nni, tura-d yiwet, ar ass-agi mazal ur s-xdimeɣ ara tadwilt, meɛna mmektaɣ-tt-id, balak ad tt-id-nseddu kan akkagi-nni, bla ma gla xedmeɣ-as tadwilt s isawalen, keččini ay tt-id-yefrun ass-a, d yiwet teɣra, txeddem architecte, argaz-is ur yeɣri ara. Tḥemmel-itt, yettaḍsa-yas mi tettruḥu ar tseddawit zik-nni, teɛǧeb-as ucmumeḥ-nni-ines neɣ azmumeg-nni-ines, teɣli ur ẓriɣ ara amek, irfed-itt-id, myeḥmalen. Nettat ur twala ara lexṣaṣ-nni belli argaz-agi ur yeɣri ara, argaz-agi akka, argaz-agi akka, tenna-yas maɛlic, ɣriɣ nekkini, xeddmeɣ nekkini, ad nili jmiɛ. Akka? Imawlan-is ur cliɛen ara, ǧǧan-tt tezweǧ yid-s. Kif kif i bnan axxam-nni. S yedrimen n tmeṭṭut-nni, xaṭer nettat i yeɣran, nettat i yettwaxlaṣen akteṛ. Netta yettbrikuli am akken neqqar. D'accord. Bnan axxam jmiɛ, uɣen axxam, mačči d lbiɛ, uɣen-t jmiɛ di Marikan, Lkanada, c'est monsieur et madame. Di tmura i irebḥen, monsieur et madame. Ma iruḥ, atan yuɣal-d. Nniɣ-d, widak i yi-yettsinyalin, d wigi i t-ixeddmen, d ayen i ixeddem ufalku deg tjekku. Nniɣ-d, yakk di tmura n medden, mass lakked massa. Bṣaḥ di tmurt-nneɣ, monsieur. Ulac madame-nni yakk. Tfehmeḍ? D'accord. Kullec yers ɣef yisem n urgaz. Ar taggara d acu i yexdem? Iruḥ iɛawed zzwaǧ, iḍegger-itt-id ar berra, yekkes-as axxam-nni, yekkes-as kullec. Tessawel-iyi-d, mačči i wakken ay d-tini atan briɣ neɣ. Tenna-d a Sonia, amek ara d-rreɣ axxam-iw, amek ara d-rreɣ yakk ayen iruḥen, xaṭer kra n wayen yellan di ddunit-nni nneɣ jmiɛ, d nekk i t-ixedmen, netta frak ur t-id-yesris ara. Donc, wagi d yiwen n wugur meqqren i d-ttemlilint tlawin. Nekk ur sɛiɣ ara d acu as-iniɣ, d ayen yebra. D acu as-texdem bac kan ad s-tekkes axxam-is? Tesɛa lekwaɣeḍ f yisem-is? Ur tesɛi ara. Tesɛa la preuve neɣ ttbut belli d nettat i t-iṣerfen, d nettat i t-ixedmen? Ur tesɛi ara. Aṭas lecɣal i d-ikeččmen deg wayagi-nni. Tilawin-nneɣ d nniya msakit, tameṭṭut tazzayrit neɣ taqbaylit, taqbaylit s umata i d-ttmeslayeɣ, mačči s umata, s tsurat, en particulier, tameṭṭut taqbaylit mi teɛceq, yewwi-tt uḥemmal. Tɣill-as argaz ma yesserwa-tt, ayen nniḍen akk ines. Tura xaṭer, ma hwa akken d-nniɣ, ad kemmleɣ, nniɣ-am yella ce qu'on appelle l'impact n l'entourage ɣef le couple-agi. Aṭas i ssneɣ lpaki, Nutni msefhamen, xedmen ddunit-nsen ensemble akken tella, mais ma ad kecmen imeslayen sya u sya, uɣalen beddlen tamuɣli-nsen, wa ibeddel tamuɣli-s ɣef wayeḍ. Ayɣer? Xaṭer c'est pour ça ma yella, parce que teẓriḍ timetti-nneɣ kul yiwen acu i t-id-yessenṭaqen. Wa xaṭer généralement mačči d ayen yelhan i k-budden, ma wayen akka un couple bien solide msefhamen. Ur tessin amek ad ten-ǧǧen tranquille ad xedmen ddunit-nsen, ad ssin amek ad sen-ɛekren ciṭuḥ tamɛict-nsen, malheureusement. Wellah msakit, ula akkenni kemmlen, ṣebren, qqimen, wa yessemḥ-as wa, wa yerfed wa. Xaṭer acu découvrin, en fin de compte, découvrin belli yiwet akken tettili-yasen de la part de sa femme, i yessyen bac ad ten-tessefreq. S tismin, akka. Exactement. C'est pour ça m-d-nniɣ, d leqraya telha i tmeṭṭut, mais tikwal ilaq ad tsel i wul-is i nettat. Leqraya weḥd-s diri-tt, ilaq tiḥerci, tiḥerci. Ilaq daɣen ad temḥas, ilaq ad tpartaji nettat d wa, ilaq ce qu'on appelle la communication gar-asen daɣen. Taywalt. Xaṭer des fois, yezmer ad d-ɣli akked urgaz yelha, mais ma yella avec le temps, amek i tettcomporti yid-s ur yelha ara, yezmer netta ad ibeddel tamuɣli-s. Anɛam, tanemmirt. Généralement, tagi, yiwen deg-sen. C'est pour ça, ilaq yiwen deg-sen ad yettawi ɣef wayeḍ. Ce qu'on appelle, d'ailleurs, les concessions, daxel la vie de couple, toujours. Ilaq. Akken qqaren s teqbaylit, ma tufiḍ sin msefhamen, d yiwen i yettawi. Oui, oui, akka. Akka, qqaren amek ara msefhamen sin. Ma d uɛwij wis tlata, ma twalaḍ sin nnuɣen, ḥṣu belli yella wis tlata di tlemmast. Leqraya akk ad nadi. Xaṭer, exactement, xaṭer ddunit mačči kan d ayen yelhan ara tettmagareḍ, malheureusement, tagi d ddunit, ad tettnaɣeḍ yid-s yal ass, mais ṣṣeḥ, ma yella le couple solide, wa yettkompliti wayeḍ, xas yella lexṣaṣ ɣer yiwen, d wayen ara t-iɣummen. Ssneɣ nekkini yiwen le cas, vraiment, c'est un bel exemple. Daxel film-agi n Hollywood, tettwaliḍ ara. C'est une dame, teɣra, tesɛa niveau ɛlayen. Tuɣ, asmi d-yeḥḍer ad texdem axxam, imawlan-is ttgen ttawin-as-d akk sya u sya, urgaz akk yeɣran, yesɛan et tout. Nettat tḥemmel mmi-s, ɛemti-s, zemreɣ ad m-iniɣ niveau i yesɛa, ad txelɛeḍ. Yesɛa niveau quatrième année primaire. Isem-is ur yessin ara ad t-iɣer, neɣ ad t-yekteb. Nettat, Allah ibarek, txeddem, tesɛa un très bon poste, doctorat. Eh ben, asmi tuɣ tḥemmel-it, mḥemmalen i sin, msefhamen, tezweǧ, tedda-d s axxam-nsen, tɛac yid-sen ayen i ketben, xaṭer c'est une famille nombreuse quand même di tmurt. Walakin i txeddem berra, terna txeddem deg uxxam. Umbeɛd yelḥa zzman, yuɣal argaz-is évolué, yuɣal yessen ad yehder, yessen ad yels, yessen ad yehder d lɣaci deg la société, yuɣal yesselḥaw takeṛṛust, yuɣal uɣen axxam berra, partager kullec. Wala tura ad twaliḍ, ad tiniḍ yeɣra, igerrez. Ayɣer? Parce que c'est grâce à tmeṭṭut-nni-ines. D win. Netta, si lǧiha-s yexdem lmeǧhud-is, les efforts-ines, nettat daɣen kif kif, parce que la relation-nsen tebna f ṣṣeḥ. D ṣṣeḥ. Yernu kullec d tameṭṭut daɣen, neɣ ala? Wellah zemreɣ ad m-iniɣ mlalen uguren aṭas, aṭas sɣur imawlan-nsen i sin yid-sen. D winna d uɛwij wis tlata. Xaṭer asmi sen-tenna ad aɣeɣ leflani, imawlan-is nnan-as xaṭi, ḥala winna ur tettaɣeḍ ara. Netta daɣen asmi s-yenna i uxxam-nsen ad aɣeɣ taqcict-agi, nnan-as xaṭi. Déjà, ur k-tlaq ara, nettat teɣra aṭas, kečč ur teɣriḍ ara. Nettat tekker-d deg temdint, kečč aql-ik di tmurt. Netta yenna-yasen xaṭi. Tagi ad taɣeɣ. D ṣṣeḥ. Iban mzewwaǧen, xedmen axxam, sɛan igerdan-nsen, ffɣen gerrzen. Vraiment, ma ten-waliɣ akkagi, yella wanda ad teqqimeḍ tessikiḍ kan ad twehmeḍ. D wigi, d widak ur nettaɣ ara awal i yimawlan, xeddmen ṛṛay uqerru-nsen, axaṭer bnan fell-as, ẓran d acu swan di sin yid-sen, u sɛan taflest, la confiance di tayri-nsen. Exactement. Ẓran tayri-nsen teǧhed. C'est pour ça que je dis, Leqraya telha i teqcict, ilaq ad ternu cwiya daɣen lefhama, leqfaz akka i d-nniɣ. Anɛam, u dɣa aṭas, aṭas n widak i iḥeqren, u aṭas n yergazen i iḥeqren tilawin ɣef wayagi. Lweqt atan yedda, qrib ad nekfu, ad tt-nfak kan s teqsiṭ n Obama, tessneḍ taqsiṭ n Obama neɣ ala? Barack Obama d Michelle Obama. Ah, d'accord, sliɣ yettunha kan. Ass-n mi ruḥen ad ččen imensi deg tceččut neɣ di restaurant. Qqimen akkagi, nutni la setten, mbeɛd yusa-d le serveur-nni, win i ixeddmen dinna, yehder-as i tmeṭṭut n Obama deg umeẓẓuɣ-is. Teḍsa-d. Obama iwala-d. Winna iruḥ. Umbeɛd yenna-yas: "D acu akkagi i m-d-yenna?" Tenna-yas: "Ulac." Yenna-yas: "Tessneḍ?" Tenna-yas: "Ih, bien sûr. Lliɣ leḥḥuɣ yid-s zik-nni, uqbel ad k-issineɣ." Yenna-yas: "Twalaḍ, lukan i t-tuɣeḍ, tili ass-agi aql-ikem d tameṭṭut n wagi i yettserbin di le restaurant, le serveur." Tenna-yas: "Ala, lukan i t-uɣeɣ, tili atan d netta i d aselway n Marikan." Twalaḍ? Tfehmeḍ? Ayagi, i wakken ad d-inin belli daymen d tameṭṭut i ixeddmen argaz, ama d yemma-s, ama d tameṭṭut-is. D nettat, am keččini a Naṣer, lukan ulac tameṭṭut-ik deffir, ur teqqareḍ ara di Kanada, ur txeddmeḍ ara lxedma-k di Kanada, ad truḥeḍ ad txedmeḍ ayen nniḍen i wakken kan ad d-tawiḍ aɣrum i warraw-ik, neɣ xaṭi? D ṣṣeḥ, d awal yelhan. Aql-aɣ, surtout di lɣerba-agi, ulac tawacult, ulac la famille, juste kečč kan akk le couple-inek. Kečč berra, netta deg uxxam, neɣ nettat berra, kečč deg uxxam. Ilaq ad nsaɛaf aṭas, u ad nessefham aṭas. D winna, u bac kan ad yili ṭṭbib neɣ amejjay, d amejjay di Marikan neɣ di Kanada, ilaq-as ad s-d-iɛiwed leqraya s swadda, bac kan ad d-iɛiwed swadda 13 n sna neɣ ẓriɣ acḥal, ilaq ad s-tawi tmeṭṭut. Atan tcufa-s aqendur, atan zdat-i. Ttsellim fell-as, mačči ḥaca tameṭṭut-ik, aṭas n tlawin i ixedmen akkagi, elles se sont sacrifiées, sacrifiées nitenti, i wakken irgazen-nsent ad xedmen. Llan irgazen i iceffun i lxir, ttarran lxir-nni, llan wiyaḍ, imi yerfed iman-is, ad tt-iḍegger, ad s-yini mačči d tagi i ilaqen. Acu bɣa, tella yiwet lḥaǧa, Sonia, yettwali-d Rebbi, ilaq ad ttmitrizin iman-nsen di les moments difficiles. Ilaq ad zewren leɛqel. Anɛam. Parce que leqbiḥ yeshel. S teṣṣeḥ. Tanemmirt. Xaṭer ma yella ttɛicin surtout di tmurt n lɣerba, llan aṭas n moments difficiles, ilaq yiwen deg-sen ad isaɛef wayeḍ, ad iḥewwes ad t-yefhem. Ad t-yefhem. Ilaq ad msaɛafen. Exactement, parce que ad nettwali aṭas, entre parenthèses, Sonia, le divorce-agi, yeṭṭuqet aṭas di tmura-agi n lberrani, ncallah, yiwwas ad nehder ɣef usujet-agi. Yella aṭas des cas de divorce pour des choses de rien du tout. Af ulac. Ayɣer? Parce que surtout dagini llant les allocations, llant xilla aṭas leḥwayeǧ, llant akk, wa yeṭṭef la position-ines, après uɣalen msefraqen. Anɛam. Tanemmirt. Ilaq ad nexdem un guide, u ilaq, am akken i d-nniɣ, mi bdiɣ srid-agi live, ama di Facebook neɣ di YouTube, ilaq medden ad xedmen à fond. Yerna, anwi i ilaq ad xedmen à fond? Wid yesɛan uguren d imawlan-nsen, d wid yesɛan uguren di le couple-nsen, neɣ di zzwaǧ-nsen, di tyuga-nsen, i wakken win akken i yesɛan aqerruy-is yeqqur, ad s-tekcem lefhama. Awal-iw n taggara, pour les parents surtout, siyit amek ad tfehmem igerdan-nwen, siyit amek ad ten-tɛiwnem, surtout tullas-nwen, ma sɛan tullas teɣra, gerrzet, fehmet, ferḥet yes-sent, siyit amek ad tɛiwnem, wa tsaɛfem, wa txedmem ixxamen-nsen. Tanemmirt, tanemmirt. Mačči d akken ad tkemmlem. Akka, d ayagi ara d-nini d awal lɛali. Qqaren-ak, amek akken, yella yiwen n proverbe qqaren-t dagini, s tmeṭṭut s wacu i tbeddel la société. Akka, tmetti. S tmetti, mačči s yiwen kan. Ma ulac tameṭṭut, argaz yettili ara. S tidet. Tanemmirt tameqqrant. Ncallah, ɛṭikem ṣṣeḥḥa ɣef wayen akk i txeddmeḍ, ssawḍeɣ-am sslam, ttḥadar iman-im. Ar tufat. Ar tidwilin-nni, ncallah. Ncallah. Ruḥ di lehna. Ihi, tella, a Sonia, tizlit-nni n Newwara, s'il te plaît, cnan akk ɣef zzin-iw. Ttmektayem Taseɛdit di lweqt n leqdic. Tella mi sɛiɣ tinna ad tt-neǧzem, ad tt-id-sɛeddiɣ tikkelt nniḍen ma yehwa-yak, ayɣer? Xaṭer ass-agi nemmeslay-d ɣef imawlan ur neqbil ara widak ur neɣri ara yessi-tsen. Heggaɣ-as-d Karima, taqcict yeɣran di lycée, tugi ad tens am tixsi. D'accord. Tfehmeḍ-iyi? D'accord. Akkagi. Ulac aɣilif a weltma. Tanemmirt. Ad ak-d-sɛeddiɣ Newwara, ad ak-tt-id-sɛeddiɣ deffir tezlit-agi, tzemreḍ ad tesleḍ di radionumidia.com. D'accord, ṣaḥit a weltma. Tanemmirt. Ḥader iman-im. Ar tufat, ruḥ di slama Ṛebbi, ad awen-iniɣ tanemmirt. Ihi, nekkini ad asen-iniɣ i yimawlan-agi ur xeddmet ara ayen f ay tendemmem. Ǧǧet arraw-nwen, ama d irgazen, ama d tilawin, ad xtiren ddunit-nsen. Acku mačči d kenwi ara tt-iɛicen deg umkan-nsen, mačči d kenwi ara tt-yesselḥun, d nutni. Ma yella ur ten-teǧǧim ara ad xtiren neɣ ad ččen ayen i d-qḍan, ur tezmirem ara ad tlumem fell-asen azekka, ad tlumem ḥaca iman-nwen. Yezmer ayagi d Ṛebbi i t-id-ixedmen, d Sidi Ṛebbi i yettjerriben, ad d-iceggeɛ yiwen ur yesɛi ara, azekka ur teẓrim ansi ara d-telli fell-as tawwurt. Ad yuɣal yesɛa. Ad awen-d-yefk yiwen, ad yili yekseb akk ddunit, yewwi akk les diplômes. Mi ifuk diplôme, ad d-yernu wayeḍ. Ladɣa taggara-agi ilmeẓyen-nneɣ di tmurt, seg wakken ulac lxedma, ulac acemma, ad ruḥen ad ɣren di tesdawit, mi fukken yiwen ugerdas, ad rnun wiyaḍ, atan ɛellqen-ten yakk di leḥyuḍ, ur sɛin d acu i xedmen yis-sen, ula mi ara ffɣen yis-sen ar tmurt n lberrani, ur sɛin ara amkan dinna, ilaq ad ɛiwden leqraya-nsen s wadda. Akkagi yezmer Ṛebbi ad d-iceggeɛ argaz yesɛan ssɛaya, yecbeḥ, ulac wi t-yifen, ad as-yesserwu lemṛaṛ. D acu i tebɣam? Lehna neɣ talwit? Tebɣam liser? Tebɣam lewqama i yessi-tkent? Neɣ tebɣam idrimen ara ken-yeččen, ad temmtem ad ten-id-teǧǧem? Ilaq ad txemmem akken ilaq lḥal. Awufan ad aɣeɣ argaz n tmeddit, win ad iyi-fehmen ad t-fehmeɣ, ad nemyerfad, win yeɣlin ad t-yerfed wayeḍ, ad nelḥu jmiɛ, wala ad griɣ di ndama. Maca, iwakken ad yeḍru yakk wannect-agi di tmetti-nneɣ, ilaq ad yili leɛqed. Leɛqed. Ma d-iniɣ leɛqed, mačči d leɛqed n zzwaǧ. Wagi tettarum di leǧwameɛ, i tettarum di tɣiwanin. Leɛqed gar wergaz lakked tmeṭṭut, am leɛqed-nni-inu, serseɣ-awen-t-id acḥal n tikkal. Leɛqed ara yestenyi wergaz, ara testenyi tmeṭṭut, ha-t-ah, segmi ara d-serseɣ aḍar-iw deg uxxam-ik, ha-tt-an temɛict-nneɣ amek ara tili. Win i iɣelṭen neɣ yecceḍ, yeffeɣ ciṭiṭuḥ kan i ubrid, ad qqimen, ad mmeslayen. Ma walan iman-nsen nnuɣen iwakken ad awḍen s inebran, ilaq ad nnejmaɛen iwakken ad ẓren d acu i ten-yessawḍen ɣer da. U mi ara ruḥen ad myekrahen, ilaq ad d-mmektin ass amezwaru i f ttrun, i f ttazzalen, i f ttḥellilen, iwakken ad aɣen tiqcicin-nni, imawlan-nni ugin-tent. Akken i yugi baba ad iyi-yefk, xaṭer nekk ɣriɣ, kečč ur teɣriḍ ara. Nekk ǧǧiɣ imawlan-iw, nnuɣeɣ d ddunit irkelli iwakken ad iliɣ yid-k. Ilaq ad yi-terreḍ lḥerma-w, ilaq ad yi-terreḍ leɛnaya-w, ur ilaq ara ad iyi-terẓeḍ. Atan d acu ara yiniɣ i yirgazen i iḥeqren tilawin axaṭer ɣrant, nitni ur ɣrin ara. U d ayagi ara d-iniɣ i yimawlan i yettagin yessi-tsen ad aɣen irgazen ur neɣri ara. Ssarameɣ d akken tfehmem-d irkelli tamsalt n wass-a. U ssarameɣ tiqcicin tilmeẓyin tiḥdayin yakk i yesɛan uguren-agi d yimawlan-nsent, ad sent-fken live n wass-agi, ad as-slen u ad s-qqimen. Ma ur s-qenɛen ara, ad yi-d-ssiwlen ad ten-qenɛeɣ. Akka, win yugaden ad s-yehder i baba-s neɣ i yemma-s, ad t-id-iceggeɛ i Sonia Ayt Ḥmed, aql-i dagi. Tanemmirt, ar timlilit.